So eine mittelmäßig gute Idee. Tun ma das lieber weg. Moment bitte. Du sollst das saufen, nicht schnupfen! Moment. Moment, ich hab ein Monster im Bart. 4 Sekunden, bevor ich einschalt. Moment. Kruzifix. Das war ganz schön viel Monster in ganz schön viel Bart. Warte mal. Achtung. Mein Zopf geht auf. Moment. Ihr seht, ich bin top vorbereitet. Du, ich bin top vorbereitet heut. Moment. Du, ich bin top vorbereitet. Kenn ich nix. Kenn ich nix. Da kannst du mir kommen mit was du möchtest. Ist überhaupt schon jemand da? Hab ich überhaupt schon draufgedruckt? Ich weiß nicht, was da passiert. Ich weiß nicht, was da passiert. Harvey Ich bin's! Birger! Mit Monster im Bart! Es hilft dir sowieso nicht! Geht überhaupt der Ton? Hab ich überhaupt nachgeschaut, ob der Ton geht? Ich weiß nicht. Jetzt hab ich Feier die Fotzen auf! Was ist denn das? Kruzifix! Läuft bei mir, 38, vergelt's Gott! Heut darf sie fauchen! Wer der faucht? Ach so, oh. Ich weiß schon, was du meinst. Aber bedenke, es schauen Minderjährige zu. Vergelt's Gott für den Zwickel. Harvey miteinander an diesem Herr Geilbuffet! Sapperlot, Birger, hau mir ein Bier her, Chris oder lieb, was? Birgeranten da erinnert. Special Witz an den Geilbuffet und an den ganzen Rest. Erstmal habe die Ehre an diesem wunderschönen Mittwochabend, 20 Uhr, richtig gehört. Kommando Vollrausch! Ich darf doch erst mal gern Hallo sagen, aber ich sollte mir vorher vielleicht auch kein Monster im Bart schütten. Herr Kommando Vollrausch, Harvey im Vollbier Squad und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat, Harvey Mister Vollrausch. Harvey Vollrausch. Eigentlich soll man das erst am Freitag schreiben und schreien gleichzeitig. So, wo waren wir überhaupt stehen geblieben? Ich weiß es sowieso nicht. Voll, voll, voll. Grüße von Philipp und Passi und Nico. Special Greets an den Philipp, an den Passi und an den Nico. Und jetzt pass Obacht. Habe die Ehre an den Herrn Gürtel, an den Herrn Hirl, an den Herrn Renges, an den Herrn Sawyer, an den Herrn Hitzler, an den Herrn Würstel, an die Christina P., an den Stecko, an den Lucke, an den Herrn Achertz, an den Corby, an den Leffler, an den Herrn Liebel, an den Flasche 123, an den Tim, an den Julian, an den Koni, an den Seppe, an den Leigen, an die Sprockchick, ich sag immer zuerst den, gell? Ich bin sehr männerfixiert. Hat er nicht gesagt. An den Herrn Huber, an den Brooke, an den Maxwell, an den Leopold, an den Stripolaus. Stripolaus, guter Name, guter Name, guter Name. Vergelt's Gott, Leute, Bernie, vergelt's Gott für den Zwickel, Harvey, ich sag, die alte, was ich sag, die alte hart träg am Stecker. Träg am Steger. Steger! Steger! Heisel! Heisel wo? Herr Herrlein! Das ist einmal ein neuer Name. Das ist ein neuer Name. Grüß aus Straubing, haben wir uns eh gesehen letztes Jahr am Street Food Festival. Ja, da haben wir ein paar Leute gesehen. Jetzt kann ich mir natürlich nix zusammenreimen, wer du grad bist, aber Special Greets nach Straubing und vergelt's Gott für den Fünfer. Ja, Leute, wenn ihr alle gleichzeitig daherkommt, kann ich nichts lesen, aber da steht mindestens so einmal jetzt habe die Ehre, habe die Ehre. Herr Tassi und habe die Ehre, den Namen kann ich lesen, irgendwas mit Sinn. Sinn. Herr Lipp, Herr Lipp, vergelt's Gott. Habe die Ehre, Mister McMotten, Nadine S. Geiler Stream. Der hat doch noch, schreibt, geiler Stream, aber wir haben noch nicht mal 4 Minuten da. Friss einmal du dein Popcorn. Herr Dampfer Lounge, Scheißdreck, jetzt hab ich's nicht gelesen. Kruzifix. Dampfer Lounge, vergelt's Gott für, doch, da steht's nochmal, habe die Ehre, schöne Grüße aus der Oberpfalz und ein warmes Bier ist immer, ist immer was? Ich seh schon, ich hab die Donations da unten kleiner gemacht und jetzt kann ich's nicht mehr lesen. Das haben wir wieder gut hingebracht, Birger. Das haben wir wieder gut hingebracht, Birger. Das haben wir wieder sehr gut hingebracht, Birger. Ja, müssen wir beim nächsten Mal wieder größer machen, es hilft nicht. Beziehungsweise ein bisschen das Ding da ein bisschen auseinanderziehen. Ein bisschen auseinanderziehen, nee. Oh, ich weiß nicht. So, Freunde der Sonne, heut, das Motto des heutigen Tages ist, wie irgendwie jedes Mal, Metter mache. Das bedeutet aber heut, weniger schmatzen, mehr zerpimmeln. Verstehst mich? Herr Kober, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich hab noch nie vom Scheißhaus aus so. Und ich bin mir nicht sicher, wie viel Geld das ich schon von jemandem gekriegt hab, der grad beim Scheißen sitzt. Aber ich sitz jetzt da ausnahmsweise auch einmal. Habe die RRT. Herr Reisinger, vergelt's Gott. BND. Wieder ihr mit einen 999. Ihr Mistmatzen. Damit ich mich nicht beschweren kann. Aber ich versuche mich jetzt am besten, dass ich mich nicht. Was ist denn das jetzt wieder? Da macht's lalalala, aber es kommt nix. Ja, das kommt davon, wenn man Donations kleiner macht. Ja? Kann ich nix lesen, kann ich mich bei keinem bedanken. Das war jetzt wieder ihr. Herr Symptom 40, vergelt's Gott für den Euro. Und irgendein anderer International wieder net kemme is. Birgit! Ohne Bier. Ja. Mag ich nix wissen davon. Merci dir für dein Euro. Herr Sager, vergelt's Gott für den Zwickel. Ja, es is also jedes Mal dasselbe. Was, also beschweren hilft sowieso net, also sag ich einfach merci. Habe die Ehre, Birger. Geh, spui emol. Herr Sager, vergelt's Gott für den Zwickel. Ja, das wern ma gleich tun. Für alle, die nei sin. Das habe die Ehre. Und wie ma alle wissen, wern ma erst emol bis nächstes Mal aa wieder Street Food Festival. Das kommt ganz drauf an, da hat ja e Band gespielt von Kumpel von mir. Und deswegen war ich da dort. Das war eigentlich der einzige Grund, warum ich am Street Food Festival war. Weil ich ja dazu sagen muss, ja, zuckerblöd, das Essen da schaut geil aus, ja, und es kostet auch geil viel. Aber so unfassbar geil is es gar net. Was war das jetzt da? Herr, Leute, ich kann doch nix mehr lesen. Hatschi! Birger hat, was? Birger Pro Gamer. Natürlich Pro Gamer. Hallo? Was haben wir da zur Gaudi da, oder was? Ob ich Pro Gamer bin, das findt ma am Freitag raus. Wenn ich komm am Freitag. Kann ich noch net hundertprozentig sagen. Unser Ziel is heit, Dead Space durchzuspielen. Leute, ich möcht doch was verzählen. Moin Birger und schöne Grüße aus Dresden. Aus Dresden. Aus fucking Dresden. Creepy. Vergelt's Gott, Mister Creepy. Und soweit ich mich noch erinnern kann, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft, wenn du der Creepy bist. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Aber aus Dresden? Kommst du aus Dresden oder wohnst du in Dresden? Herr Mitzmann! Ja, hoppla, de Habadere, Herr Birger. Habadere, Herr Birger. Zerpimmeln! Oder hab ich dere Birger, aber ich kann da halber nix lesen, wenn alle gleichzeitig. Herr Mitzmann, vergelt's Gott und derjenige, der da dahinter gestanden is, auch vergelt's Gott. Weiß das eh, was es is. So, wie lang haben wir da? 7 Minuten. So, wir haben noch genau 2 Minuten 50 Sekunden. Dann fangen wir an mit Dead Space. So. Was einmal das Erste is, was passieren wird, ja? Wenn wir Dead Space durch sind, kommen. Ah, jetzt hab ich schon wieder gemeint, da kommt schon wieder irgendjemand mit, weißt du schon. Herr Geilbuffet! Flo! Vergelt's Gott! Halt! Muss Katnuss! Moment. Habe DRRRT Raute Muskatnuss. Muskatnuss, Herr Müller! Mister Lang? Mein lieber Lang, geiler Moment am Montag. Kann ich mich nicht mehr erinnern. Ich sag das, wie es is, ich weiß nicht mehr. Aber ich glaub, es geht um Mache, lieber Lang. Ich bin mir nicht mehr sicher, wo das her is. Ich glaub, es ist Full Metal Jacket oder so. Bin mir nicht sicher. Der Aaron is mal wieder da. Servus, Sapperlot. Sapperlot, gut schauk aus. Schaukst wahrscheinlich. Hau rein, zwinkerndes Gesicht, du, de Musik, wos do kimmt beim Vollbier-Squad, ist es Eigenproduktion? Gar nit so schlecht, Gesicht mit herausgestreckter Zunge. Gar nicht so schlecht. Danke. Also jetzt ist natürlich schon von mir. Nein, ist nicht von mir. Das ist von jemandem, den die meisten Leute hassen, weil keiner zugibt, dass er eigentlich ziemlich gut ist, und keiner mag's wahrhaben, dass er wahrscheinlich zu Recht der Boss genannt wird. Es ist ein Lied vom Kollegah und heißt „Was ist denn los mit dir?“ Was ist denn? Was ist denn los mit dir? Ja, ist halt ein kleiner Ausschnitt draus. Ja, es ist nicht von mir. Wem meine Muse interessiert, der kann gerne mal in meinem Kanal stöbern. Da gibt's ganz unten auf meiner Kanalstartseite, Startseite, Start, ja, ja, bitte starten Sie das Spiel. Gibt's unten die Muse, die ich vor drei, vier, mittlerweile vier, teilweise fast vor 5 Jahren gemacht hab, weißt du das eh. Ja, Freunde der Sonne, wir mögen heit Dead Space durchspielen. Wir haben noch drei Kapitel vor uns. Kapitel 10, 11 und 12. Ich hab keine Ahnung, wie lang das die sind. Wir haben noch genau 1 Minute Zeit, dann fangen wir an. Für alle, die nei sind, habe die Ehre. Wir schmatzen immer erst einmal 10 Minuten, bis einmal sich alle eintreffen. Und dann fangen wir an. Verstehst mich? Ja? Na, wenn nicht, ist mir auch wurscht. So, nach 11 Stunden Arbeit, heute die beste Feierabend und dies. Ich seh schon, ich muss die Donations wieder größer machen, weil wieder keine alte Sau irgendwas lesen kann. Es tut mir leid, Herr Koppitz, vergelt's Gott für den Zwickel, aber wahrscheinlich, danke für das Lob. Stefan, Zwickel, vergelt's Gott, 2 Stunden Stau steht am Birger und Essen nebenbei. Du stehst jetzt im Stau und weil Handy schauen nicht eh schon verboten ist, frisst jetzt auch noch. Weiß ich nicht, mag ich nichts damit zu tun haben. Ich hab nichts gesagt. Geboren und wohnhaft in Dresden. Und du verstehst jedes Wort, das ich sag. Mister Creepy. Holy shit! Wie ist das denn? Hab ich dort, heute bin ich einmal wieder dabei und das ohne Bereitschaft. Rauscher! Habe die Ehre und vergelt's Gott für den Zwickel. Der Creepy ist wohnhaft und geboren in Dresden und versteht, was ich hier mache. Das ist interessant. Respekt. Respekt. So, wir haben die 10. Minute erreicht. Leute, jetzt ist genug mit Geld umeinander schmeißen. Ja, alles flauschig, alles cremig, cremig, flauschig. Was passiert eigentlich, wenn man cremig und flauschig kombiniert? Wird's dann besser, schlechter? Ich weiß auch nicht. Wird's krauschig, keine Ahnung, is eh wurscht. Herr Simpker, vergelt's Gott und Was passiert, wenn Hans geht der Flammenwerfer? So, jetzt werden Viecher zerpimmelt, weil für was anderes ham mer net kemmen heit. Hauptsach, mei Maus spackt schon wieder umeinander. Das is das Allerwichtigste. Wo hab ich denn jetzt hiedruckt? Du sollst net Enderal starten, du sollst was anderes starten. Wo is denn? Da is. Leit, is habt zu viel Geld. Ich kann's net anders sagen. Wobei sich mittlerweile jetzt dann das Blatt dreht. Es is dann so weit, dann hab ich zu viel Geld. Dankeschön. Dankeschön, Leit. Franziska! Musst du eigentlich noch arbeiten bei den Donations? Da das nicht so bleiben wird. Ja? Ja. Wenn es so bleiben tät. Na. Dann net. Wobei das natürlich immer, das kann man immer so sehen und man kann's so sehen, ob das, was ich da mach, Arbeit is oder net. Ja? Muss jeder für sich selber entscheiden. Aber durch die Blume mal gesagt, jeder, der sagt, dass das da und vor allem zum Beispiel jetzt die Videoarbeit et cetera et cetera, alles, was so mit dazukommt, kein Arbeiten is, is ein geistig Behinderter. Aber das muss jeder selber wissen. So, Leit, Herr Gabriel der 13. schnackselt schon wieder umeinander. Schönen Gruß aus Tirol, sag ich, schöner Gruß zurück aus Niederbayern. Hashtag Lieblingsnachbarn, rein in den Chat damit. So, umgeschaltet auf Zocken. Mir zerpimmeln mer jetzt Viecher, mir machen heit Meta. Jetzt is einmal Ruhe. Jetzt is einmal, hallo, wo is das Spiel? Ja, möcht ich aber auch hoffen. So, wehe, das kackt jetzt wieder ab, bevor mir überhaupt anfangen. Was is denn das schon wieder? Läuft bei mir! Der Kasten Gustl im Angebot für 14. Hättest du die 20 Cent gespart, hätt ich mir. Merci! Am Morgen Gustl ist im Angebot für Amazon bestellt. Bin gespannt, wie ihr lang's nach Österreich braucht. Ja, also wie lang's auf Österreich braucht? Normalerweise net so lang. Also ich glaub, dass das ziemlich fix geht. Vergelt's Gott, Leit, vergelt's Gott, Leit. So, mir müssen heit wirklich Meta machen. Isaac, ich hab das Shuttle gefunden, von dem Hammond sprach. Scheiße, nicht gut. Das Shuttle ist tot. Jemand hat die Navigationskarten entfernt. Gott weiß warum. Insgesamt sind es drei, die auf dem ganzen Deck verstreut sind. Ich lade ihre Positionen runter. Ich kann von hier aus nicht auf die Türen zugreifen. Du brauchst also einen Schlüssel der Crew. Wenn du alle Teile findest, können wir das Shuttle wieder flott machen und verschwinden. Okay. Also, wie ich das jetzt richtig gesehen hab, es hat irgendjemand Pläne verloren. Mir haben wieder der Oberdepp und müssen wir drei Pläne finden. Okay, dann tun wir das halt, weil's ja eh wurscht is. So, da liegen wieder 40.000 Tote umeinander. Is recht so. Erst einmal Lagecheck. Wer haben wir benannt? Wir haben haufenweise Strahlmunition. Das is recht. Unser Stasi-Modul. Lassen wir mal auf. Herr Massi! Nur um das richtig zum Stellen, das waren letztes Mal, nein, nein, so nicht. Das ist Korinthenkackerei, Herr Massi. Und Sie wissen das. Dennoch erneut vergelt's Gott. Und herzlich, ja, ich sag's jetzt, jetzt hab ich Donations auf Wunsch kleiner gemacht und jetzt sieht man's halt nimmer. Das hat er wieder ganz toll gemacht, der Birger. So, das werd ich mir jetzt halt noch schnell kümmern, ja? Weil das is halt auch nix. So, dann machen wir jetzt 250 draus, ja. Und dann machen wir auch 250 draus, ja. Und dann schieben wir das da auf und dann schieben wir das da her und dann können wir wieder nix lesen und dann haben wir genauso weit wie vorher. Keine Ahnung, Leit, wer immer noch grad mit Geld umeinander wirft, irgendwas is kaputt, das kommt dabei, weißt, never touch a running system. Die Aussage, die gibt's nicht zur Gaudi. Wer immer das grad war, das war auf einmal weg, vergelt's Gott, merci, weiß das eh was. So, offensichtlich haben wir mehr Munition für den großen Ballermann. Gib mir mal den großen Ballermann da. Der kleine Ballermann. Was is in dem kleinen Ballermann da sonst noch so drin? Ein Medipack. Wie wir alle wissen, brauch kein Medipacks, ich bin Pro-Gamer. Heit wird einmal weniger geschmatzt, weniger erklärt, weniger ba, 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 sondern los geht's. Wir haben 40.000 Credits, wir brauchen mal ein bissel Plasma-Energie. Verstehst du mich? Das tun wir jetzt runter bis auf 30. Frau geht dahin! Lang nicht mehr gesehen! Danke dir für deinen Euro. Zurück aus, dann müssen wir wieder mal Lift fahren, das fängt ja schon wieder super gut an. Dann bin ich, ich hoffe, dass wir heit mit dem Spiel fertig werden, weil wir ab nächster Woche nämlich mindestens zwei Spiele parallel spielen werden. Ja, weil mir selber ein bissel so auf die Nerven geht, muss ich ganz ehrlich gestehen, dass wir mir da ständig dasselbe tun. Ja? Es is auch natürlich dem Spiel ein bissel zuzuschreiben. Es is auch einfach immer dasselbe. Langsam, aber sicher wird's immer dasselbe. Wir rennen von A nach B, zerpimmelt wir 100 Viecher. An welchen Hoffnungsschimmer klammern Sie sich, wenn alles um Sie herum hoffnungslos zu sein scheint? Dr. Cross, war eine wahre Gläubige. Sie hatte Vertrauen und wartet jetzt auf ihre Transformation, ihre Wiedergeburt. Psychopathen-Doktor drin. Sind Sie bereit aufzuerstehen, Mr. Temple? Natürlich sind Sie das. Dop, Miep, Mop, Dieb, vergeht's gut. So, nochmal gut Pries, alles außerhalb von Bayern und Österreich am Preis. Ja, richtig. Richtig. Wahren Gläubigen! Sie sind bereit. Nehmen Sie sie an. Heißen Sie sie willkommen. Auf alle Fälle hat unser Freund, der grad en Meißel in Schädel gekriegt hat, hat auf alle Fälle schon wieder spastische Probleme irgendwie, irgendwo. Und ich weiß nicht, weder wer das war, noch was der da tut, weil auf die Story haben wir nicht aufgepasst. Was soll jetzt das da bitte warten? Ich hab keine Zeit zu bitte warten. Leute, wir müssen das Kapitel fertig kriegen. Los, los. Hopp, hopp. Was soll denn jetzt das da? Was soll jetzt das da? Wo ist jetzt der hin? Hat er sich in Luft aufgelöst? Was war das jetzt wieder? Alter, der Ton. Was ist mit dem Ton? Was für Ton? Ist der Ton schon wieder hin? Sagt's bitte na. Kim, sag bitte na. Sag na. Hallo? Was ist mit dem Ton? Hör ich mir jetzt selber. Sagst du, was ist? Was ist mit dem Ton? Überhaupt nichts ist mit dem Ton. Ich glaub, da bin ich schon wieder getrollt worden. Nix. Bei mir ist alles gut. Alles gut. Ton. Nein. Tassi, Birger optimiert Donation anzeigen und schon spackt's rum. Ich bin mir grad in Sprockchick, Birger, optimalst. Was? Ich kann's halt nicht lesen. Ja, Leute, was ist denn das wieder? Was, diese Physikprobleme, die gehen mir ehrlich gesagt auch langsam auf den Sack. Muss ich jetzt wieder LAN nei oder was? Was muss ich denn da? Da ist jetzt geöffnet, da ist auch geöffnet. Gut. Bin ich schon Start. Halt ich mein Maul. Ist ja wurscht. So, was ist jetzt das da herin? Hallo? Oh Gott, die Musik. Okay, die Musik sagt nichts Gutes. Musik sagt nichts Gutes. Wenn sie ist, dann schießt mir mal einen Barhocker in die Fresse. Nein, das geht wieder nicht. Was spackt denn da unten rum? Okay, da spacken sogar die Miniviecher rum. Das ist uns jetzt aber wirklich wurscht. Da draußen spacken die Viecher rum. Ja, das ist recht. Was ist denn dein Problem, du Mongo? Hallo, servus. Haha. Ja, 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 ist schon recht. Komm. Was ist mit dir? Da, hinfort! Du! Hinfort! Da ist Loot drin, den wir brauchen. Da ist auch Loot drin, genau, oder? Echte Reisinger, vergeht's gut! Ich weiß überhaupt nicht, ob ich da überhaupt her muss. Ja, muss ich. Wo sind die kleinen Viecher da? Da pimmelt man so ein. Da pimmelt man so ein, da pimmelt man so ein, da pimmelt man noch mehr ein. Ja, jetzt tu ich mal ein wenig um, da kommen noch 40 andere. Hallo? Ja, ja. So, alle tot, ja. Irgendwer spackt da immer noch rum. Weißt, wie soll ich denn jetzt beurteilen, ob der hie ist oder nicht? Ist er hie, ist er nicht hie? Ich weiß nicht. Dann nehmen sicherheitshalber mal und schießt man, ja, passt. Und schießt man weg. So, was haben wir da? Erst einmal schauen, wo wir hin müssen. Da müssen wir lang. So ist's recht. Bitte lass da einen Plan drin sein, damit wir nicht wieder 40 Kilometer weit laufen müssen. Was haben wir da? Aufgabe. Mistviech, Kruzifix, spinnst denn du ein wenig, oder was? Kruzifix noch. So, war's das schon wieder? Aufzug wieder auf. Lass mich ran. In dem Büroraum, wo wir da gerade unten waren, kommen jetzt ohne Ende Viecher. Da, wo vorher nichts passiert ist, haben jetzt 5 Millionen Viecher drin und ich muss wieder umeinander pimmeln wie der letzte Volldepp. Hundertprozentig. Aber hundertprozentig. Außerdem haben wir da noch was übersehen. Haben wir was übersehen, nämlich einen Energieknoten. Also, looten tun wir schon. Meter machen und looten. Das ist das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste. Gas, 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 Gas. So, währenddessen mer Lift fahren, sagen mer erst einmal, habe die Ehre, alle miteinander. Vollbier ist das beste Bier, schreibt der Baumgartner. Wo er recht hat, hat er nur mal recht. So, möchtest wetten, dass jetzt da 5000 Viecher daherkommen irgendwo? Da ist ja vorher der andere draus gestanden. Der, weiß ich nicht, der Spackenlehrling wieder. Mr. Clarke, ich muss mit Ihnen reden. Ich bin ganz in Ihrer Nähe und ich weiß, dass Sie es interessieren wird, was ich zu sagen habe. Ich kann Ihnen alles erklären. Ich weiß, was passiert ist. Wenn Sie die Navikarten haben, werde ich Sie in die Sicherheitsstation lassen. Wir müssen reden. Beeilen Sie sich. Du, weißt, ich tu mich um. Nee, ich tu mich um, gell? Mei Kruzifix, diese Arschlochviecher. Die mögen aber aa net sterben. Hau ab! Hau ab, hau ab! Hau ab! Hau ab! Haben mer's jetzt? In deim beschissenen Scheißeck und ich bin fast hin, möchtest mich verarschen? Ich hab kein Medipack mehr. Möchtest du mich total verarschen? Läuft bei mir. Weltenburger Bier ist aa gut. Vergelt's Gott für den Zwickel. Ja. Ja. Ja, kann mer sich eisaufen. Kann mer sich eisaufen. Sag ich jetzt net nein. So, gibst du mir ein Medipack? Ja. Ist da mal noch ein Medipack? Was ist denn jetzt, Alter? Jetzt ist das Spiel wieder abgehackt. Mei, das regt mich so auf! Kruzifix, jetzt kann ich die Scheiße nochmal machen! Ganz ehrlich, gute Lust hab ich und deinstallier die Scheiße! Kruzifix, Mann! Ah! Ja, mach hin, du Spackenspiel! Kruzifix! Wer mer wieder net fertig heit. Sag's euch ganz ehrlich. Hallo! Wie war's mit mach hin? Ja, ich bin Decksbeinscht. Ja. Ja. Meine Güte, Alter. Meine Güte, Alter! Jetzt kommt der, okay. An welchen Hoffnungsschimmer klammern Sie sich, wenn alles um Sie herum Ja, wie war's, wenn's dei dämliche Fotzen hältst, du Eimer? Cross war eine wahre Gläubige. Sie hatte Vertrauen. Und ich bin der Isaac und schieß dir in dei saudumme Fresse, du Spacko! Ey, sowas kotzt mich so hart an. Sowas kotzt mich so hart an! Nur dazu, weißt, sowas passiert nie, wenn ich privat spiel. Nie! Aber wenn der Stream läuft und fucking 700 Leut zuschauen, dann kackt einfach so, einfach plupp, bleibt stehen, Ende. Sie sind bereit. Ich bin bereit. Ja, sehen Sie sie an, wie war's, wenn's dei saudumm. Ich möcht so gern Wörter sagen, die ich einfach vor Publikum net sagen soll. Na, ich geh schon hin, ich geh. Oh, ich schütt mir jetzt den Morstel dann gleich sauber zwischen die Haxen. Weil ich spür nix mehr außer Hunger und Durst. Du Spackenfresse, verpiss dich und lass mich da rein. Weißt du, die, ah Gott! Ja, ja, bitte warten, öffnen. Warte, damit's ja extra lang dauert, wieso kann ich den Tisch net davor telekinesen? Ja, nimm das. Zerpimmeln, laufen. Und die Steuerung! Jetzt, wie wenn ich in diesem scheiß Gummibatz da drin umeinander lauf. Ja, was ist das wieder? Was, warum? Ach, das war vorher net so. Weiß ich net. Ja, draußen gichtelt jetzt dann der andere Spacko einer. Ja, ich weiß, dass du net kommst, weil das haben wir ja schon einmal spielen müssen. Scheißdreckskacke. 100-mal dieselbe Scheiße, bloß weil die Leut zu dumm sind, ein Spiel zu machen, das mit mehr wie 8 Frames auskommt. Ah! Da kauft der Kaiserkrone. Ja, da kriegt jetzt der lange Volldepp-Vierer. Da! Schau hin, was ich mir denk. Ja, da kommen deine kleinen Kinder raus. Weißt du, was ich zu denen sag? Halt die Fresse! Alt F4, der Tag gehört dir. Wo ist der andere? Was? Wer ist hinter mir? Alt F4, der Tag. Ja, nimm deine Spackenviecher und verpiss dich. Weißt du, wie ein Scheiß. Was? Möchtest du mich verarschen? Möchtest du mich verarschen? Möchtest du mich verarschen? Da fliegt der fucking Staunsen! Möchtest du mich verarschen? Es ist fucking Mitte März! Es hat draußen minus 20 Grad! Was sucht der Staunsen? Spinnst du? Der Gechillte! Du brauchst unbedingt ein neues Mikro, weil das so übersteuert. Vielleicht sollte ma einfach den Sound abidrehen. Wart einmal. Is jetzt besser? Verzeihung. Ja, was? Wo? Wo denn? Ja, spackst ein wenig mehr Kind umeinander. Look at me. I go full retard mode. Mit Kisten in der Fresse, du. Dampfexpress! Bist du des Lebens nicht mehr froh? Bist du des Lebens nicht mehr froh? Stürz dich ins H2.0. H2.0? Weißt du, aber er hat mich wieder gekriegt. Weißt, er hat mich wieder gekriegt. Kannst du. Er ist der Obermackergicht. Weg mit dem Schelm. Das ist mein Schuss wert. Weil ich seh wieder keine Donation nicht, es tut mir wirklich leid. Ja, Leute, bei mir Hauptsache fauchen, sonst muss der Birger zerpimmeln, ja? Alter, die Alte, wenn mer keinen faucht, ich schwör's dir bei Gott. Ich schwör's dir bei Gott, ich ramm ihr mein. Nein, Birger, jetzt halt dein Maul. Jetzt gehen wir gleich zu weit. Hab ich überhaupt meine Aufgabe erfüllt? Ich weiß überhaupt nicht, wer hat jetzt. Gott, du. So, und jetzt gehen wir nicht weiter. Wir gehen nicht weiter. Wir gehen zurück zum Speicherpunkt. Wenn ich die Scheiße nochmal machen muss, dann deinstallier ich's. Dann hab ich das letzte Mal Dead Space so gesagt. Mistman! Ich kenn die aus. Kenn die mal, heißt das. Mr. Clark. Mr. Clark. Ich muss mit Ihnen reden. Mr. Clark? Ich bin ganz in Ihrer Nähe und, du Eimer. Und ich weiß, dass Sie es interessieren wird, was ich zu sagen habe. So wird's meine neue Lieblingsbeleidigung. Du Eimer! Ich weiß, was passiert ist. Wenn Sie die Navikarten haben, werde ich Sie in die Sicherheitsstation lassen. Wir müssen reden. Beeilen Sie sich. Das ist korrekt, ja. Das ist korrekt. Du hast ja vorher der andere ausgegichtelt. Wo ist denn jetzt hin mit seinem gelben Sack? Ja? Weil der andere kackt die ganze Zeit irgendwie irgendein grüner Scheißdreck aus seinem Anus in der Wand drin. Mach mal deine Haare auf. Nein, warum? Stopp mich. Nein. Ich mach das nicht. Ich bin doch nicht völlig verrückt. Ich bin doch nicht völlig verrückt. Was haben wir denn jetzt? Gemeinsam werden wir auferstehen. Geh weiter, ich bin nicht zum Lesen da, ich bin zum Zerpimmeln da. Zerpimmeln. So. Jetzt schauen wir weiter, wo wir hin müssen. So. Schaut mir so, als ob war das der Weg, weil die haben ja das natürlich wieder maximal weit auseinandergenommen. Da brauchen wir drei Pläne. Einen haben wir schon. Ja, wir hätten schon den zweiten. Wenn ich einen Schlaganfall gehabt hätte. Die ganze Zeit muss ich durch diese scheiß Plörre laufen, damit's ja extra lang dauert. Merkt's, dass ich ein wenig lästig werde? Wenn Spiele künstlich in die Länge gezogen werden, da krieg ich hier diesen hier. Da krieg ich einen sicheren. Ah, da sitzt jetzt wieder der andere fette Depp hinten, oder? Ja, wo bist du? Leg dich hin! Oder wie der Österreicher sagt, dann geh scheißen! Scheißen sollst gehen! Und du lässt deine Gichtel drin! So, haben wir's jetzt. Ja, haben wir's jetzt. Kann das Spiel mir nicht abkacken, einfach so. Völlig ohne Grund. Weißt du, wenn das wirklich irgendwelche Probleme hat, da wo der andere Spin Me Right Round, Round, Round spielt, in einer Geschwindigkeit, wo jeder normal sagt: „Hallo, Zentrifugalkraft, kennst du? Meine Gliedmaßen hängen irgendwo, Vierteilung abgeschafft seit 400 Jahren, aber Hauptsache, pff, mal.“ Nein, ich weiß es auch nicht, ich weiß es auch nicht, was ich davon halten soll, ich weiß es auch nicht. Okay, du bist doch nicht lästig, dein Spiel zieht sich ja schon wegen die Frames so in die Länge. Ja, gut, stimmt natürlich auch ein wenig. Und es geht mir übrigens, aber das ist schon richtig, ja. Es geht mir übrigens nicht darum, dass ich zu wenig Frames hab, das Spiel ist fucking 11 Jahre alt. Da fehlt sich überhaupt nichts. Es geht darum, dass ich zu viel Frames hab, ja? Und da macht die Physik nicht mit. Wer Skyrim gespielt hat, kennt das. Die Lebenserhaltungssysteme im Schlafblock B wurden ausgeschaltet. Du brauchst eine Überbrückung, um zur Tür zu kommen. Weißt, des is halt des, wo ich sag, es is immer schee gemütlich dasselbe. Lauf da hin, druck an Knopf, lauf zurück, druck da an Knopf, heuer drum. Blablabla. Jetzt darf's einmal klar werden. Leute, jetzt darf's einmal klar werden. Das soll nit heißen, dass das Spiel schlecht war. Aber ich denk mir bei sowas immer, weißt, das wird auch bloß gemacht, damit Leute nit wieder umeinander trenzen. Ja, das war so kurz. Sag ich ganz ehrlich, ja, aber kurz und knackig is besser. Ah! Holy fuck, du bitte, dieser Scheißwurm! Dieser Arschlochwurm! Ja, wir wissen, wie ich schießen kann. Die Steuerung. Weißt, wie soll ich denn, bis ich da oben bin? Nein, geht die Welt unter, Kinder! Geht die Welt unter! Schau mal hin! Wie soll ich denn da so zielen, du Spargelvieh? Ja, is klar, Ruhe. Schieß ich dir den Spackenzipfel auseinander. Haben wir gleich fertig. Her mit dem Loot. Spackenzipfel auseinanderpimmeln. Müssen wir hin. Lass mich raten, da müssen wir gar nicht hin. So wie's irgendwie jedes Mal is. Weißt, allein schon jedes Mal, wenn ich in die falsche Richtung, was ist denn das, der Türschloss überbrücken? Chinesi-Modul einsetzen. Ich hab kein Chinesi-Modul, ich hab bloß ein Mongolen-Modul. Haha. Schweigeminute für den schlechtesten Witz auf der ganzen Welt. Ja, und jetzt, was hab ich jetzt mit dem Chinesi-Modul da? Aber das ist jetzt da runtergefahren. Und jetzt geht's. Wow. Das war wirklich ein Türschloss überbrückt. Das war wirklich ein Hindernis, Alter. Wenn nicht der Ingenieurs-Beppo Sepp Level 9000. Ja, ich hau lieber ab. Hau lieber ab. Ich hau lieber ab. Ja, aber das halt mit weniger Schwachsinn, mehr, mehr, mehr. Bitte sofort Wartungsspezialisten kontaktieren. Ich bin der Wartungsspezialist. Mit meiner Wartungsspezialfist. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Spackenviecher über Spackenviecher, ich sag immer bloß Spackenviecher. Müssen wir überhaupt hin? Oh! Ich weiß überhaupt nicht, wo ich hin muss. Aber mein Gott, na, is ja wurscht. Ah, irgendetwas spinnt. Young Drizzy, vergelt's Gott, merci. Ach, das sind wieder die komischen Viecher, die irgendwie nachwachsen. Ich weiß doch auch nicht. Oh, es ist die nächstgelegenste Tür, da renn ich jetzt einfach rein, weil es wurscht ist. Was haben wir da? Da können wir looten. Fehlfunktion der Lebenserhaltungs- und Klimasysteme. Zustand bedrohlich. Bitte sofort Wartungsspezialisten kontaktieren. Da muss ich gar nicht rein. Warum bin ich dann da, wenn ich da gar nicht rein muss? Kann man selbst sagen. Mann, hab wieder, was ist denn da wieder alles los da draußen? Oh Gott, überall kommen sie daher. Überall kommen sie daher. Ja, Gichtelviech, Gichtelviech hier, Gichtelviech da. Oh Gott, mir geht gleich die Luft aus. Okay, mir geht gleich die Luft aus, mir geht gleich die Luft aus. Ja, Hauptsache du bist auch da. Das ist Fix. Konzentration jetzt, ich mag jetzt nicht sterben. Gut. Gut, sie fix nochmal. Fehlfunktion der Lebenserhaltungs- und Klimasysteme. Zustand bedrohlich. Bitte sofort Wartungsspezialisten. Herr God of Wave! Vergelt's Gott! Für Ihre Donation, nicht Donation, für deine Mitgliedschaft. Ich muss mich grad konzentrieren, weil ich hinten und vorn keinen Plan hab, wo ich hin muss. Kruzifix, ich hab keine Luft mehr. Ja, eh klar. Look at me, I'm a full retard mode gangster. Was ist denn das? Jetzt haben sie mich jetzt umgebracht. Mein Gott, leck mich am Arsch. Ganz ehrlich, ich bin nur noch angepisst von dem Scheißspiel. Ja, genau, Alter. Ja, da ist der Dicke, hallo Dicker. Da ist der Spacko, hallo Spacko. Same shit, different game. Lauf. Ja, das ist Scheißhaus, da müssen wir ausnahmsweise mal nicht hin. Müssen wir da hin. Na, liegt da wieder bloß irgendein Letten. Keine Ahnung, jetzt besser wissen müssen. Ja, jetzt einfach besser wissen müssen. Jetzt laufen wir da hinten drin. Looten wir ein wenig. Ja, wo sind jetzt noch die Viecher? Wo sind die Viecher? Ich weiß nicht, es ist mir auch scheißegal, wo die Viecher sind. Wir wissen eh, wo wir hin müssen. Oh, der Dicke schon wieder, ganz was Neues. Da schau hin. Ja, Stasi-Modul. Weißt du, was du mit deinem Nebenaufgabe erfüllt? Hallo, ich bin nicht da zum Neben. Oh Gott, das ist auch falsch. Wo ist der? Oh. Nit gut, nit gut, nit gut. Wer immer da umeinander spielt. Na, nit die schon wieder, nit die schon wieder. Hau die Dinger. Ja, gib ihm. Ich flipp aus! Diese lästige Scheiße! Eintritt Schwerbehinderung! Da, wie war's mit dem Fetten, en Feuerlöscher ins Maul stecken? Mein Gott, mein Gott, mein Gott! Wo kommen se denn auf einmal alle her? Dann kommen einmal drei, vier, dann kommen wieder fünf, dann kommen wieder 40, dann kommen wieder, weißt, leck mich. Leck mich. Vielleicht, weißt, das nervt so hart. Das nervt so hart. Ich hab überhaupt, ich sag's euch jetzt freiweg, auch wie es ist, ich hab überhaupt keine Lust mehr. Null! Ja, Dicker, oh, du bist aber schon. Tja, keine Arme, keine Kekse. So, haben wir da jetzt richtig. Warum haben die da wieder? Warum stehen die denn vor der Tür? Wo muss ich überhaupt hin? Oder was, wo muss ich denn überhaupt hin? Ich weiß doch überhaupt nicht, wo ich überhaupt hin muss. So, was ist der Dicke? Ja, du bist ja ein ganz cooler Jacko. Mach auf jetzt, damit ich dich töten kann, du Drecksviech. Danke. So, und jetzt, so, weiß ich nicht. Ich hätte, was da hinten ist, was da hinten ist, was, okay, okay. Da ist die scheiß Nav-Karte. Warum können sie mir das nicht sofort sagen? Herr Österreicher, vergelt's Gott für deine Donation. Donation, du hast mich schon richtig verstanden. Vergelt's Gott und Special Greets an alle Österreicher erst einmal, weil Hashtag Lieblingsnachbarn. Very much love, auch wenn's grad nicht so ausschaut. To your face. So, rein ins Kehrblech. Voll rein ins Kehrblech! Jetzt mach die Kacke da aus, weil echt, echt. Ende des Vakuums. Ende des Vakuums. Ja, haben wir's jetzt. Spiel, wenn's jetzt abkackst oder wieder irgendeine Scheiße passiert oder was weiß ich, was du möchtest von mir, dann speib ich im Dreieck, ohne Scheiß, im Kreis rundum. Ich stell mich hin, schieb mir so lang einen Finger hinter, bis ich unten dran. Herr Reisinger, vergelt's Gott für deinen Sieg. Wenn's dich nicht mehr gefreut, dann schmatz mir halt die. Natürlich freut's mich, ist doch bloß ein Blödschmatz. Hey, wenn's di emma gefreit, dann schmatz ma hoi bis 10 und gut ist. Jetzt darf's mir aber schon langsam kennen. Was ist denn das jetzt wieder gewesen? Deep Mob! Brauch ich nicht lesen, ich bin zum Zerpimmeln da, Merch. War vielleicht, ja. Chris, du weißt, was das heißt. Ich bin nicht zum Lesen da, ich möcht zerpimmeln. Ich brauch nicht lesen, wir haben ja zum Zerpimmeln. Ja, irgendwie so. Ist gar nicht so schlecht. Also drei müssen wir uns mindestens außerpicken. Drei von diesem Blödschiss. So, wo müssen wir hin? Warum dreht's mich überhaupt und überhaupt und sowieso? Da ist auch noch mehr Loot. Den nehmen wir mit, den braucht man, wir brauchen Munition. Weißt, mehr Munition, mehr Schaden, mehr Schaden, mehr Zerpimmeln. Ha? Primäre Aufgabe in dem Leben, Zerpimmelung. Wollt ihr die totale, ja, das war klar, dass du da außer schaust. Ha, der war gar nicht lang umeinander, was ist da, weiß ich nicht. Weißt, wie soll ich da irgendwas treffen? Hast du das jetzt gesehen? Ich bewege mich aus 2 Zentimeter, weil ich dieser Scheißplöre da drin stehe und ziel irgendwo in der Weltgeschichte umeinander. Nein, das ist ja eine Scheiße. Fick dich und verpiss dich. Ja, du hast recht. Einmal, zweimal, dreimal rein ins Fressbrett, alles toll. Wo ist jetzt der Typ hin? Der geht da hinten irgendwo umeinander. Ja, ist recht, hauen wir einfach ab. Also vor allem die Viecher bringen die fast jetzt mit einem Schlag einfach um. Wo haben wir da jetzt eigentlich hingekommen? Wo haben wir da jetzt hingekommen auf einmal? Hey, Aufzug fahren, mal was ganz was Neues. Jawohl. Speichern. Speichern ist aber ganz wichtig. Ja, druck halt dann. Trottel. Was mir ziemlich gut gefällt, die Aussage von den Österreicher, gescheißen. Weißt du, einfach, das ist so subtil und einfach, kurz und prägnant, damit du sofort weißt, was geschlagen hat. Verschlossen. Nein, ich wollte bloß mal sicher gehen. Was einfach heißt, gescheißen. Weißt du, dei Gegenüber kennt sich aus, alles klar, ich bin ein Volldepp, ich muss abhauen. Da brauch ich gar nicht lang erklären. Geh scheißen. Großhirn an Blutdruck, Großhirn an Blutdruck. Steigen! Steigen! Wie? Was soll das immer? Das ist doch nicht die Absicht von den Entwicklern, dass der Stuhl hier vor mir umeinander fliegt. Arschlochstuhl! Hört ihr das? Twinkle, twinkle, little star. Fick mich doch ganz hart in Ar. Geht, wenn man nur fest genug will. Also, verkaufen, verkaufen, verkaufen! Plasmaenergie, Plasmaenergie brauchen wir. Energie-Laserkanone, mein Ass! So. Wir haben so viel Strahlenmunition, Alter. Unsere Strahlenmunition ist so über, dass du sagst, Alter, ich strahl die so zusammen. Was haben wir denn? 69.000 Credits. Alter! Alter! Da geht's hier ganz anders. Plasmaenergie, wir haben ja Plasmaenergie, bis wir nur noch 60.000 haben. So, ist gut, mehr Plasmaenergie, ist mehr Zerpimmeln, das ist gut. Meine sehr verehrten Damen und Herren, darf ich ja nimmer sagen, das wissen wir ja jetzt alle. Look at me! Das ist halt das, weißt, wenn die Spiele so lang dauern, wenn die so, ja, ich sag jetzt mal, das Spiel ist 11 Jahre alt, okay? Das muss man ihm lassen. Nicht falsch verstehen, ich find das Spiel ziemlich gut sogar. Vor allem, wenn man in Betracht zieht, das Ding ist 11 verfickte Jahre alt. Ja, für das ist es ein beschissenes Meisterwerk. Aber es hat einfach zwei Kapitel zu viel, okay? Mindestens. Warum? Weil diese Jumpscares und dieser Body Horror und dieser ganze Anzug, hab ich da grad Anzug Level 5 gelesen? Michel, du machst eine saugute Arbeit und wenn's, ey, was, Scheißdreck, jetzt hab ich's nicht gelesen. Das tut mir wirklich leid. Aber wenn's der erste, weiß ich nicht, aber vergelt's Gott, vielen Dank für das nette Lob. In meiner Sprache, merci, Alter! Mund abputzen, weiter geht's. Auf alle Fälle hab ich grad gelesen, Anzug Level 5, Bitch. Ich wiederhole mich. Nur ungern, aber ich wiederhole mich. Ich bin nicht dort zum Lesen, ich bin dort zum Zerpimmeln. Ja. Wir waren doch grad an einem Shop. Den Rückweg nehmen wir in Kauf. Anzug Level 5. Maximaler God Mode. Wenn man so will. Langsam, glaub ich, ist er zu Ende. Also mehr geht heute nicht mehr, glaub ich. Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher. Was ist jetzt da wieder herin los? Was zuckt? Das gefällt mir gar nicht. Wir schauen. Keine Beine. Geiler Move, Alter. Hier Breakdance-Musik einfügen. Der Typ geht full Retard-Mode. Ey, göttlich. Alter, da, bitte clippen. Danke, bitte, bitte, bitte clippen. Breakdance-Musik einfügen und dann geht's hier ganz anders. So. Da war der Shop. Verzeihung, da war der Shop. Wir holen uns jetzt einen neuen Anzug. Ladies and gents, we got a new suit to buy. Und wenn die Alte da im Hintergrund, weißt, wir haben genau alles richtig gemacht, wir haben genau 60.000 Credits, da ist sogar noch eine Plasmaenergie drin. Ah, als hätten wir's geplant. So, hier, Pornomodus. Pornomodus, Alter. Ja, wenn ich da jetzt nicht rauskomm wie der Ober-Motherfucker Level 9, schieß mich Millionen tausend. Hä? Ich möcht rauskommen als Nautilus. Mir eindampfen ins Maul. Seh ich da Veränderung? Bin mir nicht sicher. Ich glaub, der andere tanzt übrigens immer noch. Wann jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt wieder? Ja, Chekhov, ich weiß jetzt ach net, was sich da groß geändert hat, das glaub ich mir ach. Hey, Dorf Express. But can you do this? Das ist fast schon Breakdance. Ja, das gibt auf alle Fälle wieder wunderbares Material fürs Best-of. Ja. Ja, ich hab grad gehabt. Und nein, es tut mir net leid. Ich sag's euch, wie's is. Ich hab schon oft gesagt, es tut mir leid, wenn ich ins Mikrofon kopp, aber da hab ich immer angefangen, es tut mir eigentlich überhaupt net leid. Herr Geilbuffet, Anzug Level 5, super, Leuchtstoff, Pommes. Leuchtstoff-Pommes im Gesicht, Alter. Das sin die Dünner McCain-Pommes. Ja, die han aus dem Fallout-Universum, deswegen leichten se so geil grün. Okay, grün-blau. Sin mer gnädig, grün-blau, türkis. Ja, irgendein Homo-Fürsten-Farb halt. Weißt du, eh, wie du weißt. So. Wo sin mer? Mir haben net einmal das erste Kapitel durch. Leit, mir werden doch heit wieder net fertig. Herr Richard Prams, Pommesmann. Eintritt Schwerelosigkeit. Na, net schon wieder. Da han jetzt wieder irgendwo diese scheiß Gichtelviecher, die immer da sin, wenn mer. Was is denn das? Schaut aus wie ein Basketball. Was is denn das für eine Scheiße da? Willst mich verarschen? Das schaut aus wie ein Basketballplatz. Und fucking, es is, glaub ich, ein Basketballplatz. Okay. Okay. Was is das da? Was is das da? Was soll denn da? Ich mag da net hin. Ach, da liegt das Ding. Was du jetzt da? Was soll der Kass? Ganz was Neues. Ganz was Neues. Da können mer wieder in das Ding. Wer hat sich diesen Clou bloß ausgedacht? Ja, ja, wo denn noch? Wo denn? Mein Gott. Was, ich hab dich doch schon, was? Was wollen Sie? Was wollen Sie da? Geh her, ich schieß dir deinen Kumpel auf die Straße. Hammer. Ja, seit wann haltst denn du aus, dass ich da alle drei wegzimmern muss? Hä? Seit wann? Ganz was Neues, ganz was Neues. Und wehe, du bleibst hängen. I fucking guarantee it, wenn du jetzt da hängen bleibst. Wo is denn jetzt die Karte? Wo is die Karte? Die war grad noch da. Da is. Gib mir die Karte, weil ich die Schnauze so voll hab. Also is zu spät is. Ja, ja. Also muss ich jetzt da wieder. Muss ich jetzt da. What is this? What? What? Wojtek, ich hab so einen Durst. Ja, geh weiter, wie soll denn das hinhauen? Öffnen! Was meinst du, was ich tun möcht, wenn ich auf E druck? Öffnen steht. Nur irgendein Spacken draußen. Na. Jo. Nein, doch, vielleicht. Oh. Ja. Wo müssen wir hin? Warum dreht's mich denn da eigentlich immer, wenn ich auf den Dings drück? Das ist so schlimm. Das ist so schlimm. Was ist, war? Wie verschlossen. Ja, ich war hoffe. Hey! Wer ist denn überhaupt noch da? Weil jetzt spielen wir schon wieder dreiviertel Stunde und haben noch nicht einmal das erste von drei Kapiteln. Leit, mir werden heit wieder nicht fertig. Weiß jemand zufällig, wie lang das 12. Kapitel ist? Na, wenn das nicht recht lang ist, dann ja. Aber dann wird man mit dem wahrscheinlich schon fertig. Wenn man nicht wieder irgendwie durch irgendwelche behinderten Scheiße 40 Mal gefühlt im Kreis gelaufen war. Noch eine links, was ist da wieder? Was? Ja, ist recht. Und dass wir seine Erben sind? Wir werden auferstehen. Alles, woran wir glauben, wird wahr. Ah, spalt deine vier Wände. Herr Kulzer! Special Grüße an den Kulzer-Clan, as always. Ein Opa sei Vorderlader killt die Trümmer mit einem Schuss. Das stimmt, sauber einer K98 in die Fresse, das ist gleich Ruhe. Dann ist tatsächlich gleich Ruhe. Ja, ich muss irgendwie da hinten rein, dann muss ich irgendwie mit der Telekinese-Kacke da. Ja, was soll ich da jetzt? Was ist das? Was ist das? Hallo? Ja, okay, da müssen wir wieder irgendwelche Sachen, andere Geschichten. Ja, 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 ja. Okay. Was hammer da? Was hammer da? Was hammer da? Was hammer da? Da wieder. Ziehen wir den wieder zu. Gehen wir da her, den ziehen wir da um. Ja, ja, und dann den ziehen wir. Ja. Hallo, beweg dich, du Scheißkasten. So, danke. Bitte, danke, bitte, danke, bitte, danke, ja, bitte, danke. So. Ja, und dann? Bist du deppert? Sagen Sie mal bitte, sind Sie bitte deppert? Können Sie bitte da ein bissel ein Necro-Gangbang machen? Aufgabe erfüllt. Servus, ich bin's, der Birger. Aufgabe erfüllt. Diesmal gibt es keine Fluchtmöglichkeiten mehr, mein Freund. Bis jetzt waren Sie ja ganz einfallsreich, aber meine Kreation ist frei, wiedergeboren in die tosende Hitze des Lebens. Jetzt wird es Zeit, dass Sie sich einbringen. Dann machen wir jetzt so halber zu, dann kann mich der Typ da draußen sauber am Arsch lecken. So schaut's nämlich aus, du Spackenvieh. So, aber ich komm halt aa nimmer raus, glaub ich. Was ist denn los mit dir? Herr Meixner! Mister Meixner, vergelt's Gott für dei Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte Chat, einmal in den Chat. Habe dritt, habe dritt, Herr Meixner. So, komm ich da? Da kommen wir da, so kommen wir da nicht weiter im Leben. Also jetzt gehen Sie mal her da. Sie da draußen. Sie da draußen. Okay, der hat sowieso offensichtlich irgendwelchen spastischen Anfälle. Darum machen wir jetzt da einfach weiter. What's your Ja, du bist der Spacko, der immer wieder nachwächst, ich weiß. Ja, und jetzt bin ich da eingesperrt, ich weiß nicht, wo ich bin, oder was? Muss ich da überhaupt hin? Da hab ich nicht hingemüssen. Die Hurensohn hat gerade das Türschloss überbrückt. Ich versuche, das rückgängig zu machen. Warte kurz. Ja, Freunde der Sonne, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Verstehst du? Verstehst du? Verstehen Sie? Verstehen Sie? Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Was ist hier los? Ja, das war klar. Freilich. Ja, ja, keine Arme. How about fuck? Was ist jetzt da los? Wo muss ich hin? deine Locken oder was ist denn eigentlich das da? Was hast du für Probleme? Ja, okay. Können wir nachladen? Ja. Sicher, was soll ich machen? Was soll ich machen? Fahr deine Fühler aus, Kim, ja. Das ist ungefähr. Fahr mich weg. Verschwinde da! Haxen, wer braucht Haxen? Ausgezeichnete Arbeit, Mr. Clark. Wirklich ausgezeichnet. Und jetzt kommen Sie zu mir in den VIP-Bereich. Die Tür ist offen. Beeilen Sie sich. Isaac, du solltest Dr. Kyle mit Vorsicht genießen. Ein Großteil der Sachen, die ich bisher herausgefunden habe, stammt aus seinen Aufzeichnungen. Der Mann ist total irre. Aber trotz seiner Labilität könnte er gewalttätig werden. Du, oder was? Kommt das Arschloch von der Deck runner? Wenn mir der jetzt wieder die ganze Zeit nachlauft, dann krieg ich einen ab. Mach halt die Tür auf, Kim! Ha? Heut noch! In dem Leben noch! Meine Güte, Alter! So. Freunde. Wer ist noch wach? Der schreibt Hashtag bin wach, Bitch! Sicherheits-Medipack. Ja, ich weiß schon, ich brauch ein neues Mikrofon. Das übersteuert wirklich permanent. Das tut mir ein bissel leid. Das tut mir tatsächlich ein bissel leid. Was ist denn jetzt wieder das Scheißproblem? Oberlandler, bin wach! Das freut mich, du kannst dich wieder downloaden. Was ist jetzt da? Was ist jetzt da? Ja, da ist ein Wertfonds. Da kann man mal abholen. Ein bissel Trefferpunkte in den Anzug investieren, weil was hilft uns der verschissene Anzug, wenn wir kein Leben haben? Warum kommen da alle Viecher? Hallo? Hey, hallo, ich bin vielleicht gerade an der Werkbank. Und du bist vielleicht auch mal 4 Sekunden warten, bis bei. Was ist denn die? Wo kommen die alle her? Ich seh halt aber auch keinen. Wir lassen es, als könnte man von dem zwei einschlafen. Touché. Es werden aber auch nicht weniger. Es werden halt einfach aber auch nicht weniger. Ich hab absolut keine Ahnung, aber wir treffen uns jetzt mit diesem Doktor. Ja? Mike, geh weiter und verpiss dich! Mitzman! Spendenaufruf. Nein. So wie es euch ihr die letzten 2 Monate aufgeführt habt, kann ich mir 40 Mikrofone kaufen. Alles gut. Troyspot! If you're happy and you know it, clap your hands. Dead Space. Dead Space Version von If you're happy and you know it, clap your... Was ist denn los mit dir? Herr Reaver! Mr. Reaver, Mr. Reaver, Mr. Reaver, Mr. Reaver, Mr. Reaver, Mr. Reaver. Vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! Sie haben es geschafft. Und einmal habe die Ehre, Mr. Reaver im Chat jetzt. Dankeschön. Ich habe Ihren Fortschritt beobachtet. Birgit, meinst du, Birgit, einer war. Scheiß der Bottom. Scheiß der Bottom. Aber eine Flucht ist zu diesem Zeitpunkt nicht mehr möglich. Der Schockantrieb des Shuttles ist zerstört. Nein, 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 nein. Verzweifeln Sie nicht. Geben Sie nie die Hoffnung auf. Zuerst habe auch ich die Hoffnung verloren. Merci für die Donation, wer immer das gerade war. Versucht, das Schiff zu zerstören. Donation, Bro. Die Systeme zu sabotieren. Aber Amelia, sie hat alles verändert. Miriam hat wieder, Miriam wieder. Die Mistkerze. Sie glauben, der Marker war göttlich, aber Sie wissen nicht, was hier passiert ist, was entfesselt wurde. Sehen Sie, sehen Sie, Sehen Sie genau hin. Tut mir leid, ich seh nix außer einen Fetten im weißen Anzug. Hey, Biffy? Put the hands up in the air. Put the hands, put your hands up. Gefunden haben. Mercer nennt es das kollektive Bewusstsein. Es ist die Quelle, die die Necromorphs telepathisch kontrolliert. Wir waren so dumm. Manche Donations werden net angezeigt, das tut mir wirklich leid, das passiert, wenn ihr zu lange Wörter schreibt. Aber das Rock, die Laura schreibt: Lieblingsgeld, geiler Wichser. Der Marker dämmt es innerhalb des Planeten ein. Bringen Sie den Marker zurück und versiegeln Sie das kollektive Bewusstsein. Mr. Wanted! Es tut mir so unendlich leid, Amelia. Ich trage einen Großteil der Immer her damit, Mr. Wanted. Jetzt. Immer her damit. Schreibt mir auf Facebook, bitte. Oder in meinem Discord-Channel auch gerne. Und für meine Sünden. Link zum Discord ist übrigens in der Beschreibung. Oder ihr schreibt Ausrufezeichen Discord, dann Wenn Sie das Shuttle reparieren und den Marker zurück an Bord bringen, können wir es beenden. I warn you. Für alle Zeiten. Bist du am Freitag am Start? Das weiß ich noch nicht. Erstmal merci für deinen Zehner. Ich fang gar nicht mehr erst an zum sagen, das ist zu viel. Bist du am Freitag am Start? Kann ich noch nicht sagen. Da muss ich jetzt ganz kurz unterbrechen. Kann ich noch nicht sagen. An dieser Stelle aber der übliche Schmarz, so nach einer Stunde. Jetzt könnt ihr mal schnell eine Minute zum Pissen gehen. Birgit! Schmeiß! Scheiß Wortverschleppung. Was ist denn los mit dir? Orchi! Mr. Orchi! Mr. Orchi, Orchi, Orchikas. Mr. Orchi. Nein, das wollte ich eigentlich nicht sagen. Nicht Mr. Orchikas. Es tut mir wirklich leid. Herr Orchi, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Squatteln. Sauber absquatteln. Vergelt's Gott und bitte einmal in den Chat. Habe dritt, Herr Orchi. Und merci Birgit und merci das, der Dassi, glaube ich, war's, der Dassi Junior. Die Frage war: Holy shit, bist du am Freitag da? Bin ich am Freitag da? Ich kann's euch noch nicht hundertprozentig sagen. Am Freitag kommt Sekiro. Ja? Da stellt sich das erste Mal raus, wie viel Gamer ihr wirklich seid und wie viel Bock ihr tatsächlich auf meine Gaming-Sachen habt. Ja? Weil das wird wahrscheinlich eine sehr haarsträubende Scheiße, weil das Spiel schwierig sein wird. Wir werden sehen. Ich kann nur noch nicht sagen, ob ich am Freitag da bin, weil wir in der Arbeit Inventur haben. Und die geht morgen los und geht bis Samstag auf die Nacht. Und es wird ganz furchtbar anstrengend. Und ob ich da am Freitag auf die Nacht überhaupt da bin und überhaupt noch Bock hab, kann ich nicht sagen. Massi Junior, ist 100 aa zu viel? Kein Kommentar. Merci. Birko, 2 Schweizer Franken. Special Greets in die Schweiz. Was, der neue Iron Sky ist übrigens übelst geil. Wie, der neue Iron Sky Film, meinst? Der Patrick schreibt: Dreh mal dein Mikro lauter, bitte. Das ist dein Ernst? Ernsthaft? Okay. Okay. Aber servus Birger, ultra haariger Stream. Schau dir jetzt mal saugern zu. Grüß aus Oberösterreich, glaube ich, heißt das. Ich kann's da herunten nicht ganz lesen, aber ich glaube, es heißt Oberösterreich. Vergelt's Gott für deine 4,50 und Special Greets nach Österreich. Kruzifix, das kotzt mich was an, dass manche Donations einfach nicht angezeigt werden. Das ist eine schiere Rotze. Weißt du, ich hätt's einfach nicht umstellen sollen. Okay! Okay, okay, heute geht's zu im Affenstall. Habe die Ehre und merci für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Und bitte einmal in den Chat hinein. Okay, habe mit 80 Millionen dritt, mag ich sagen. 80 Millionen. Grüß aus Trausdorf, vergelt's Gott für den Euro. Scheiße, jetzt hab ich den Namen nimmer gelesen, weil ich hab so viel Schmatz. Weißt du, wie irgendwann alle gleichzeitig daherkommt. Ja, ich weiß es auch nicht. Ja, ich wollt eigentlich, weißt du, was ich jetzt grad sagen wollt, ist, ja, ich soll vielleicht einmal da, bevor die Hälfte geht, wenn ich umschalt. Ich hör noch nicht auf. Keine Sorge. Wenn's euch gefällt, lasst doch ein Like da. Hey, der kostet noch nicht mal was. Da unten, Daumen nach oben. Wenn's euch nicht gefällt, dann wart's wahrscheinlich nicht da. Kann ich mir so vorstellen. Ansonsten, wer neu ist, hey, wenn das irgendwie Spaß macht, was ich da mach, dir, ja, dann drückst du unten auf Abonnieren. Auch wenn's kein Wort verstehst, keine Ahnung, dann kann ich eh schmatzen, was ich mag. Eiki, vergelt's Gott für den Zwickel. So, Bier Nummer 3, kauf dir nur eins und halt bei der Inventur die Ohren steif. Du, das ist ja so eine Brain-AFK-Arbeit, da sitz ich auch bloß da und piep, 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 und das 8 Stunden am Stück und dann kannst du eigentlich eh geistig eigraben gehen. Ja, keine Ahnung. Merci fürs Zuschauen, Leute. Merci für eure Donations. Ihr wisst es wie jedes Mal. Birger auf den Pulli drauf, Anzug Level 5. Das ist gar nicht mal so dumm. Mit Pommes da an der Seite. Ich werde darüber nachdenken. Ja, ich hab en Chris gefragt, ob er mich in einem Pommes-Anzug zeichnen kann, wo ich lauter so Pommes, wie so Ureinwohnerrüstung anhab. Anzug Level 5, Bitch! Göttlich, göttlich. Leit, keine Ahnung, ihr seid die Geilsten. Es freut mich wirklich narrisch, dass immer noch so viel Leit zuschauen. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Ja, ich versteh das natürlich, heit is der sechste Teil Dead Space hintereinander. Jetzt tun wir seit 3 Wochen nix wie Dead Space spielen. Mir hängt's ehrlich gesagt auch doch schon langsam auch zum Hals raus. Ja, jedenfalls ein ganz blöd, Birger lässt ein Viech für Hellabrunn über. Was? Birger lässt ein Viech für Hellabrunn übrig. Da weiß ich jetzt nicht genau, was man sagen soll, aber ich lass ein Viech übrig. So, ich wollt eigentlich bloß sagen, merci fürs Zuschauen, merci für euren Support, merci für überhaupt und sowieso. Wenn's euch gefällt, drückt auf Like, drückt auf Abo, aktiviert Glocken, dann merkt ihr, wann ich online geh, oder lasst ein Follow da auf Twitch. Ich stream immer gleichzeitig auf Twitch und YouTube. Wer mich so net kennt, sondern nur aus Gaming-Streams kennt, ich bin bayerischer YouTuber und mach Blödsinnsvideos und schrei gern Leit an. Das ist eigentlich alles. Ja, das ist alles. Der Landauer Pommesmann. So schaut's nämlich aus. So. Jetzt geht's weiter mit Dead Space. Wir schaffen es halt sowieso nicht. Also das 11. oder 12. Kapitel ist so kurz, dass es wurscht ist. Mister Prams, vergelt's Gott für den Euro. Weiter geht's. Haben wir nicht da zum Schmatzen, sondern zum, weiß ich nicht. So, was ist, weiß ich nicht. Was hat uns der dicke Mann im weißen Kleid erzählt? Ich weiß es nicht. Wo muss ich hin? So, wieder außi, zu. Ja, natürlich. Was ist, das ist ja dann auch so ein bisschen das Problem, warum dreht's mich da in der Weltgeschichte umeinander? Was? Ja, wieder Aufzug fahren. Weiß ich nicht. Ja, ja, machen wir das so. Padre! Hello, this is a Müllabfuhr. Den haben wir schon lange nicht mehr gehört. Was haben wir da heute gehört? This is a Dreschflegel. Hello, this is a Dreschflegel. It Dreschflegel. Spinnst du, oder was? Vier Fette! Echt jetzt? Bitch! Couch 1, Fettsack 0! Was du jetzt mit dem Sessel da? Hau ab! Na, nicht wieder zerpimmeln. Na, das dürfen wir nicht. Nein, nein, nein. Michael, Peter, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Mein Gott. Mein, das sind so viel. Okay, das nächste Mal, wenn die Dicken kommen, das nächste Mal. Der lebt immer noch. Spinnst du oder was? Sauber drüber geschossen. Da haben wir mal sauber drüber geschossen. Da haben wir mal sauber selber. Wo müssen wir überhaupt hin? Einfach gegenüber, gut. Weil das nächste Mal einfach, weißt. Aber, vergelt's Gott für 4,50, Servus Birger, ultra haariger Stream, schau dir jetzt mal wieder gern zu, Chris ist überall. Das haben wir doch gerade gehabt. Wir sind jetzt Donations completely broken. Oder keine Ahnung. Aber ansonsten vergelt's Gott für nochmal 4,50 und nochmal dieselbe Nachricht. Special Greets nach Österreich. Ich weiß schon, ihr mögt's nicht, wenn wir Österreich sagen, aber wir in Bayern sagen wir halt Österreich. Zumindest sag ich Österreich. Ah, this looks fucking like a boss room. This looks like a boss room. This looks like a boss room. Rechts gibt ganz viel Loot, Loot. Herr Gamsblut, Hellabrunn ist dazu. Ach so, macht Sinn. Jetzt macht natürlich Sinn. Also ich kenn natürlich, ich hab den Zusammenhang nicht erkannt. Deswegen hab ich nicht gewusst, was mit Hellabrunn heißt. Aber ich kenn natürlich den Tierpark Hellabrunn in München. Oh Gott, die Musik heißt nichts Gutes, Kinder. Kinder, diese Musik heißt nichts Gutes. Ich muss auf alle Fälle auf die andere Seite kommen. Jetzt kommt wahrscheinlich da irgendwo gleich so ein riesen Gichtelviech auf. So wie es halt jedes Mal ist. Oder spätestens, wenn ich da drin bin. Ja, da müssen wir rein. Müssen wir da überhaupt rein? Du, ich weiß das nicht. Du, ich weiß das nicht. Ich bin bloß der Birger. Putzen kann's wer anders. Ich hab keine Lust mehr. Hab ich Lust mehr? Ne? Hab ich Lust mehr? Ach, wir haben da schon wieder in der Monorail. Monorail, Bitch! Ich bin ein Blasensprecher. Leber! Oida Riemsscheim. Leberkassel! Die hab ich wirklich schon seit Gezeiten nimmer gesehen. Habe die Ehre, welcome back. Feel free as fuck. Ich hab eich doch allesamt emol so ab und zu erzählt, dass es Leit gibt, die wirklich seit Minute 1 dabei sin, ja? Und mit Minute 1 mein ich... Was tut denn da schon wieder so? Was ist jetzt da herin? Was ist denn jetzt da herin? Ach, da muss ich... Ausgezeichnet, ausgezeichnet. Warten Sie da auf mich, ich bin gleich bei Ihnen. Dass es Leit gibt, die wirklich seit fucking Minute 1, ja? Und mit Minute 1 mein ich eigentlich Minute minus 1 dabei waren, ja? Und da ist der Herr Leberkas. Testzündung des Shuttle-Antriebs. Testzündung des Shuttle-Antriebs. Ja, du bist der Obermacker und kannst durch den Tisch durchgehen, oder? Das glaub ich ja. Merci für eine Donos. Merci, merci, merci. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Hol ich 5 Sekunden an, der Spargel kämmt. Ich bin voll schnell. Ja, ich bin auch schnell. Was ist da? Was liegt da? Liegt da was, was ich brauch? Ich weiß. Wisst ihr, was ich euch sag? Weißt, was du mich kannst? Handkerchief geht's gut. Ich weiß noch nicht. Was ist so? Was soll ich da drin? Michel! Zünd den Zipfel mit dem Triebwerk an. Testzündung des Shuttle-Antriebs. War ja selber draufgekommen. Herr Aubauer, vergelt's Gott. Ultra haariger Stream, beste, wo gibt. Vergelt's Gott! Halterungen lösen. Da hätt ich hin müssen, ich hab den Schalter nicht gesehen. Sagst du, was ist? Docking-Halterung gelöst. Ja, es wird funktionieren. Haut jetzt er mit dem Shuttle ab. Haut jetzt er mit dem Shuttle ab, du Wichser. Da, die Kontrollplattform. Sie müssen die Andockung durchführen, während ich den Shuttle-Antrieb starte. Das wird uns wieder ganz machen. Beeilen Sie sich. Ich nehme das Shuttle zum Flight Deck, wo der Marker aufbewahrt wird. Ich sag mal, wie lang dauert denn das Kapitel? Jetzt spielen wir seit über einer Stunde da ohne. Wo sind wir denn? Wo sind wir denn? Was ist das? Was ist das? Shuttle-Sicherung gelöst. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Er zündt ihn. Ich bin unterwegs zum Flight Deck. Kommen Sie dorthin, dann bringen wir den Marker an Bord. Ja, Amelia. Bald werden wir ihn nach Hause bringen. Keine Ahnung, ob Crane verrückt ist oder nicht, aber wir brauchen das Shuttle. Er sollte auf unserer Seite bleiben. Jedenfalls vorerst. Keine Ahnung, ob der Dicke. Ja, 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 ja. Wir müssen auf alle Fälle wieder irgendwo hin. Also wir wären schon lang fertig. Weißt, wir wären schon lang fertig, wenn das am Anfang nicht abgekackt wär. Das hat uns, gut, das hat uns auch bloß 5 Minuten gekostet. Sind wir ehrlich, das hat uns auch bloß 5 Minuten gekostet. Was wir da jetzt wieder tun, weiß ich nicht. Herr Eisbrecher! Holt Sie von dem Triebwerk einen Schorsch. Ihre Zeit ist gekommen. Fürchten Sie sich nicht. Ich fürcht mich nicht. Du, ich hab eine Couch dabei, da fehlt sich gar nichts. So, die stellen wir da her. Und jetzt ist es an der Zeit, dass wir die Reise gemeinsam antreten. Couch von mir. Den Tod überwinden und die Zukunft ihren Kurs nehmen lassen. Kommen Sie mit mir und erblicken Sie das Angesicht Gottes. Ja, du bist bei mir genau bei der richtigen Adresse, bei Angesicht Gottes. Sehr schön. Herr Leffler, Birger Metamor, auf. Ja, ich bin schon unterwegs, aber das Sofa, das kann ich nicht zurücklassen. Leute, das Sofa, das kann ich nicht zurücklassen, das hilft uns überhaupt nichts. So, los geht's. So, hier. Nimm das! Schnauze jetzt! Ohne mein Sofa, ei, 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 kann die Freiheit nicht grenzenlos sein. Gott, was mach ich hier? Wo müsst mer hin? Da auf alle Fälle nicht. Ja. Dum, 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 dum. Was ist da wieder? Nein! So nicht! Speichern. Speichern mer mal, weil die ganze Kacke mach ich nicht nochmal. Ich sag's euch, wie's ist, mach ich nicht nochmal. Und so wie ich das seh, mir wären nicht ansatzweise fertig mit scheiß Dead Space. Ja, ja, vergelt's Gott wieder neu, servus Birger. Magst du mir an Janis grüßen? Janis! Special Greets. Nummer 24 Mal weiter so, Birger, grüßt aus Landshut. Special Greets aus Landau. Wieder a Donation, die ich nicht seh, es tut mir wirklich leid. Donations sind halt ein bissel broken. Ich werd das bis nächstes Mal richten. Ich werd's wieder genauso machen wie früher. Es hilft sowieso nicht. Es hilft sowieso nicht. Es tut mir wirklich leid. Ja, Leute, weißt, mit einem Euro umeinander schmeißen. Manche auch mit 100. Oh, Kapitel scheint beendet. Kapitel scheint beendet. Wir haben ein Kapitel 11. Das ist das vorletzte Kapitel. Schauen wir mal, wie weit dass wir kommen. Aber ich schätze, dass wir in einer Dreiviertelstunde nimmer recht viel schaffen. Kapitel 10. Das Ende. Alla. Ich krieg schon jetzt mal wieder einen Herzinfarkt, wenn ich den Ton her und dann steht a Einser und a Nuller da, weißt du, halt mal. Halt MOI an Null weniger D. Merci, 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 merci. Du weißt es eh, wie's ist. So. Ja, geil, Biffy. Unter dem Sofa muss der Dreck wahrlich grenzenlos sein. Unter jedem Sofa ist ja, also unter jedem Kanapee, wenn wir da schon auf dem bayerischen Kanal sind. Mr. Clarke, ich nähere mich jetzt dem Shuttle-Hangar. Sie müssen irgendwie zur Frachtbucht kommen. Der Marker, er wird dort drinnen aufbewahrt. Es gibt dort einen Frachtkran, mit dem Sie den Marker zum Hangar heben können. Bitte, Sie müssen mir dabei helfen. Das ist der einzige Weg. Okay, also es gibt wieder irgendwas. Wir müssen bald wieder irgendwie. Das mit der Monorail hab ich mittlerweile schon verstanden. Mit dieser Monorail bewegen wir uns durch diese Station. Ja? Ist ja ganz sinnvoll. Das ist dann so in Kapitel aufteilt. Ist ganz cool gemacht. Medipack groß. Da ich natürlich Programmer bin, ich brauch kein scheiß Medipacks, ich brauch Zerpimmelungsenergie. Die brauchen wir, die brauchen wir, die brauchen wir, die brauchen wir, die brauchen wir. Ja, so. Den Rest verkauf ich schon gar nicht mehr, weil's mir scheißegal ist. Ich sag's euch, wie's ist. So, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Metamoor, Leute. Jetzt ist der Spaß vorbei. Hab schon verstanden. Hab dich schon verstanden. Hör dich schon trapsen. Hör dich schon trapsen. Ja, da brauchen wir jetzt grad auch noch nicht speichern. Rechts ums Eck. So, rechts ums Eck. Laufen. Ja, Kinder, laufen. Los geht's. Wo sind die Viecher? Viech wo? Werkbank, haben wir einen Energieknoten? Nö, haben wir nicht. Wir haben haufenweise Energie. Schuss, was gräbst du da unten schon wieder umeinander? Der dicke Mann. Dem dicken Mann werden wir schon helfen in Schuhe. Ja, keine Beine, keine Kekse. So, da unten ist der andere dicke Mann. Weg mit dir. So, is er Ruhe? Ja. Is er Ruhe? Okay. So. Geschissen auf Looten, ich möcht wissen, wo ich hin muss, und los geht's. Ja, Meter, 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 sprinten, sprinten, sprinten. Komm, auf geht's. Auf geht's. Gut, da viere müssen wir. Zu dem Scheißkasten müssen wir. Was passiert dann? Okay, los geht's. Aktivieren, Fracht wird geborgen. Okay. Lass mich raten, da kommen jetzt wieder 80 Millionen Viecher auf. Was für eine Fracht wird da geborgen? Wahrscheinlich irgendein Drecksviech. Wahrscheinlich irgendein Drecksviech wird geborgen. So gafft's. Oh, was ist das? Aha. Ist das das Artefakt, mit dem wir wieder gespielt haben und dann Scheiße gebaut worden ist? Seh ich das richtig? Frachtlieferung 782 wird ausgeliefert. Für weitere Frachttransporte sind Alter, was geht mit dir? Willst du da was? Und da in den Haufen. Schneepflug, vergelt's Gott für die 3 Euro, seit die eine Frau muss zwischen den Bieren, ja. So, da schickt ma die Broadenviere. Du, da schickt ma die Broadenviere. So nicht, so nicht. Was ist mit euch, kleine Deppen? Machen wir's jetzt. Mir egal, ich schieb einfach weiter. Ja, Kruzifix, führ dich nicht auf, du! Ja, Kinder, wenn's ihr jetzt mal zuhaut und ihr Viertelstund braucht, bis ich aufsteh. Weißt, wie behindert ist denn diese Gameplay-Mechanik? Wie behindert ist diese Gameplay-Mechanik? Bitte, wenn ich fürs Aufstehen e Viertelstund brauch. Ja, ist der Fette jetzt immun gegen Plasmaschneiderei, oder was? Und währenddessen das Drecksviech e zwoats Mal zuhaut? Was macht das für en Sinn? Ja, mach schneller, Kim. Weil die Steuerung, wenn die da nicht so schlecht war aufgrund von den Frames. Das ist auch so eine Katastrophe, Alter. Jetzt, wenn ich da irgendwie eine Special-Sachen machen muss, wie das Teil ziehen oder so, so speziell zielen, dann geht überhaupt nix. Ja, du hör dein Scheiß. Maul. Ja, was soll denn das? Bin wieder hin. Ha, der Schlauch zerpimmelt Viecher genauso. Konzentrieren. Ja, kannst du mal 4 Sekunden wegbleiben? Was, dann kann man unterm Laufen, kann man nicht nachladen. Lauter so ein Blödsinn. Weißt, mit dem Scheiß muss ich mich ärgern. Der Lastenaufzug. Der Marker ist im Hangar. Sie können jetzt den Shuttle verlassen. Beeilung! Haben die Eisenschuhe an, oder was, was ist denn los mit denen? Wieso wollten die nimmer zusammenfallen? Schlaganfälle, Schlaganfälle über Schlaganfälle. Ja, laufen, Kinder, laufen. Laufen. Ja, das ist gut. Viecher zerpimmeln die 100.000. Der verdammte Wurm weiß einfach nicht, wann er Ruhe ist. Verdammter Wurm! Lauf einfach. Ja, ja. Ist schon recht so. Bitte lass das das Kapitel gewesen sein. Das war toll. Oh, Energieknoten. Wir haben ja einen Energieknoten aufgesammelt. Ich hoff, dass wir noch. Ja, geil, Buffet. Der Endboss bestimmt Davy Jones. Ja, es dät passen irgendwie. Es dät passen. Für die, die grad nicht wissen, wer der Davy Jones ist, das ist der quasi Endboss der ersten, ja, ist e Trilogie, kann man nicht so ganz sagen. Ich seh's nicht als Trilogie. Aber der ersten Fluch der Karibik Trilogie, der hier. Das ist der Davy Jones. So, wir haben natürlich bloß einen Energieknoten, was uns nicht hilft. Herr Fischer, vergelt's Gott für deinen Euro. Ich hab e Raucherlung, ich kann nicht länger. Ich hätt gern länger da, aber ich weiß nicht. Mei zusammengestangete Raucherlung. Das lassen wir mal liegen, das ist egal. So, wo müssen wir hin? Den langen Gang entlang. Birger, laufen, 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 laufen. Herr Kirschner, vergelt's Gott. Dere schauen grad im Partyraum mit einem guten Weizen. Das heißt nicht Weizen, das heißt Weißbier, Leute. Ich geh gleich hoch zum Flight Deck. Oh Gott. Ich renne lieber. Drück mir die Daumen. Okay, sie rennt. Ich geh in den nächsten Aufzug. Grüße an den Partyraum. Gehen raus! Vom Herrn Kirschner und mir. Merci fürs Zuschauen. Gefällt's euch so? Wer ist noch wach? Wer ist noch da? Wer lurkt? Wer spielt grad was nebenbei? Wie ist das eigentlich so? Schaut ihr aktiv wirklich zu und jetzt nichts anderes und haut euch ein wenig Popcorn rein, so wie, Scheiße, ich hab den Namen vergessen, Sabine, glaub ich, heißt's. Oder sauft ihr auch halb da nebenbei? Also schaut ihr wirklich nur mir zu oder dert's nebenbei, zockt ihr noch was? Oder wie schaut das aus bei euch? Das tät mich mal interessieren. Der Blacksville programmiert. Du programmierst wirklich schon immer, gell? Das tust schon immer. Währenddessen ich stream. Ich hab mich vor 4 Jahren hab ich mich schon gefragt, warum schaust du auch grad mir zu? Warum ausgerechnet mir? Hab ich damals schon nicht verstanden. Aber ich find's cool. Quarantäne wurde aktiviert. Oh Gott. Ja, ja, Quarantäne. Du, keine Beine, nö. Ja, ja. Was haben wir sonst noch so? Du bleibst da hinten. Musst du 1 Meter neben mir daherkommen? Muss das irgendwie sein? Quarantäne aufgehoben. Maximale Zerpimmelung. Zerpimmel, plüm, plüm, plüm. Zerplüm, Oh, wo haben wir jetzt? Oh, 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 das schaut aber ausgezeichnet. Ich werde jetzt das Shuttle andocken. Endlich schaut's mal anders aus. Vorsichtig. Sachte. Sachte, ganz sanft. Schnitzelsemi und halbe Gustl, das Deutschlandspiel ist so geil. Ja, gut. Der Paysuit sagt WoW, gemütliche Halbe zwitschern, ich flach im Bett, ich hau mir grad ein paar Halbe rein, ich fahr nebenbei mit der Modelleisenbahn. Ernsthaft jetzt? Geiler Scheiß. Ich liebe Modelleisenbahnen. Allgemein bin sehr Modellbau interessiert, das hab ich noch nie so wirklich erzählt, außer in How to Birger. Eins bis fünf Halbe nebenbei. Gut, das ist auf 2 Stunden jetzt gar nicht mal so wenig. Eine halbe, was, eine halbe Hirte? Eine halbe Hirte geht aber. Du, eine halbe Hirte passt noch halb im Pfutz rein. So, wo müssen wir da jetzt hin? Wo müssen wir da hin? Wie kommen wir da hin? Was soll jetzt das da? Wo müssen wir hin? Wo müssen wir? Dampf Express. Also wir sitzen im Stammtisch, im Discord, beim Stream. Ja, ich krieg euch schon mit, so ist nicht. Also ich merke, ihr sitzt jetzt mal irgendwie zu siebt oder so. Die typischen, üblichen Verdächtigen. sitzen im Stream und im Discord und schmatzen da wahrscheinlich parallel dazu und schauen sich meinen Blödsinn an oder auch nicht. Muss, weißt du? Oh, wir haben ja wieder ziemlich am Anfang, glaub ich. Ist das ziemlich so am Anfang vom Spiel? Hat's da auch so ausgeschaut, so seltsame Treppel und so. Müssen wir jetzt da durch? Oh, Schwerkraft. Eintritt Schwerelosigkeit. Schwerelosigkeit, meine Damen und Herren. Burm und Madel, Entschuldigung. Burm und Dirndl. Ja, und jetzt? Also da oben muss ich. Ich sag's dir, wie es ist, da spring ich nicht gradaus hin, weil wenn ich da jetzt wieder hängen bleib, kurz am Schluss, dann krieg ich, also dann Kollaps. Dann ist really, really fucking collapse time. Okay, wir registrieren mal, dass da zwei so Explosionsdinger stehen. Und dann lassen wir uns einfach zeigen, wo wir hin müssen. Wo zum Henker haben wir grad hingesprungen, Alter? Ah, da oben müssen wir. Ich glaub, da, das hat doch grad noch hier gezeigt, dass wir mit da oben müssen. Was tun wir da? Ich weiß es nicht. Was ist das? Aktivieren Schienen. Ja. Um Gottes Willen, kommt jetzt noch sicher ein Scheiß da auch. Ich weiß es auch nicht. Kreuzbad! Ich sitz asozial im Kölner. Was? Im Köller, trink Bier und rauch. Ja, keine Ahnung. Wir haben auch so einen Keller gehabt. So ist es nicht. Oh, wer hätte da? Oh, da kommen aber fett. Was? Warum ist da der Schienendienst offline? Müssen wir die Schiene, ja, schieb sie dann dahinter. Schieb, mein Gott, diese Physik in dem Spiel, Alter! Broken as fuck! Was soll denn das da aber? Schieb an! Schieb an! Kim, schieb an! Lass mich ran, jetzt kommen gleich wieder Viecher, wenn ich da vorne ankomme. Das war niemals alles. Wunderbar. Aufgabe erfüllt. Herr Schneider, vergelt's Gott für den Zwickel, wann gibt's denn wieder mal ein Nirvana-Cover? Was? In Position. Was, Alter? Wir haben immer noch Probleme mit dieser verdammten Verladesteuerung. Moment. Isaac, stellen Sie die Schwerkraft wieder her. Ich sollte dann den Marker verladen können. Robert! Bist mit Abstand einer der unterhaltsamsten Streamer, wennst online bist, wird die Glotze ausgemacht. Unterhaltsamsten Streamer. Wennst online bist, wird die Glotze ausgemacht und dein Stream angeschmissen. Mach weiter so. Herr Robert, Herr Robert, Herr Robert! Das sind die Nachrichten, die mir am aller, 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 allermeisten gefreien. Vielen herzlichen Dank. Und an den Herrn Schneider, wann gibt's mal wieder ein Nirvana-Cover? Alter, das letzte Nirvana-Cover ist verschissene 10 Jahre her. Ich glaub jetzt einfach mal nicht so schnell. So, wo müsst man hin? Ende der Schwerelosigkeit. Schwerelosigkeit aus! Und jetzt? Frachtlieferung 782 wird geladen. Er ist an Bord. Schließen Sie sich mir an. Gemeinsam können wir dieses kollektive Bewusstsein aufhalten. Wir können diesem Albtraum ein Ende setzen. Ja. Endlich. Ich bin mir, also das ist so, offensichtlich, dass der Typ koa netter Kerl is. Der möcht mich doch bloß zum Endboss locken. Das is doch koa netter, wobei er aber so typisch, ja, ich bin der nette, aalglatte Typ von nebenan und ich moin's dir bloß gut, du, ich hab zwar noch koa Wort mit dir geschmatzt, aber das is okay. Ah, da vorne is er schon hin. Bitte, dass er mir gleich in die Fresse schießt, oder dass er sich... Wir dürfen keine Zeit verschwenden. Wir müssen es jetzt tun. Ja, wer hätte das gedacht? Und wer kommt jetzt da raus? Was war denn das jetzt wieder für ein Spacken da drin? Ihr habt's ja grad selber gesehen, dass er von rechts geschossen hat. Und von grad, ja, aber was weiß ich schon. Was weiß ich schon? Wo gehst du hin? Warte! Weil grad so viel Leit schreiben, wann kommt dann wieder Doa-Lied, Doa-Lied, Doa-Lied. Ich hab natürlich durchaus nachgedacht darüber, diese Musikgeschichte nochmal anzugehen. Ja? Da ich aber da nicht, glaube ich, nicht so begabt bin, wie ich sein müsste. Sorry, Isaac. Aber damit konnte ich ihn nicht davonkommen lassen. Ja, du bist es wieder, du Drecksfotze. Ich schätze, ich sollte ihm danken, dass er den Marker gefunden hat. Und wir haben es sogar ohne die Hilfe der Wähler geschafft. Meine Damen und Herren, da muss ich diese Dame kurz unterbrechen. Wie immer sind die Weiber an allem schuld. So. Fuisi, vergelt's Gott für den Zwickel. Habe Dritt, wir haben uns heute nur zusammengesetzt, um deinen Stream auf der Leinwand aktiv zu verfolgen mit Weißbier und Shisha. Das is was, das hat's zu meiner Zeit nicht gegeben, sowas, ja. Wie ich noch in der Hütte gehockt bin oder in einer Hütte gehockt bin oder im Pub oder in und so weiter, dass man sowas überhaupt verfolgt. Da hätt's dir ans Hirn gelangt. Amol wieder a Musik moche? Wird ja langsam groß. Muffathalle am Freitag war ausverkauft. Ja, bei mir ist Muffathalle. Ich bin kein so begabter Rapper. Oberlandler, ich bin Pro-Gamer, ich kann um sich. Was ist denn jetzt wieder kaputt? Habe die Ehre, dieses Ehre, ich press mal Edelstoff. Ja, fragwürdig, mitten unter der Woche. Aber gut, das muss jeder selber wissen. Hör dir mal, lass dir den halbe schmecken. So schaut's aus. Ach ja, danke, dass du mir geholfen hast, ihn zu finden. Da reden wir an einem Blödschmatzfreitag. Mein Institut hat schon so lange nach diesem Planeten gesucht. Was kein Mensch nicht wusste, war die Verstrickung der Regierung in diese ganze Scheiße. Der ganze Planet war ein einziges Experiment. Der Marker? Dieses göttliche Relikt? Von Menschen erschaffen. Sie bauten ihn vor einigen hundert Jahren nach dem Vorbild des echten Markers, einem richtigen Alien-Artefakt, das man auf der Erde gefunden hatte. Sie buddelten ihn aus, studierten ihn und bauten ihren eigenen Marker. Sie brachten ihn dann nach Aegis VII und aktivierten ihn. Du hast die Ergebnisse ja gesehen. Der reinste Albtraum. Sie versiegelten das System und es hätte nie jemand was davon erfahren. Aber dann mischte sich die CEC ein und fing an, den Planeten zu durchlöchern. Das Experiment war noch am Leben. Kyne hatte recht, was das kollektive Bewusstsein angeht. Der Marker kann es eindämmen. Aber das spielt jetzt auch keine Rolle mehr, oder? Ich habe den Marker und meinetwegen kann das gesamte System zum Teufel gehen. Wissentlich oder nicht, du hast deine Sache gut gemacht, Isaac. Vielleicht sieht man sich ja mal wieder. Ja. Oder auch nicht. Bin ich mal. Isaac, ich bin's, Nicole. Du musst mir helfen. Uns helfen. Sofort. Ich bin im Flug. Gute Frau, hast du mir die letzten 11 Kapitel zugeschaut, was ich den ganzen Tag tue? Kontrollraum. Bitte, Isaac, beeil dich, bitte! Ich liebe dich. Ich liebe dich? Mir kennen uns doch bloß per Hologramm. Da schick ich doch nicht hinten aus, ich lieb, wa? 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 Was? Und was ist eigentlich sein Problem? Fuck you, bitch. Mirko, vergelt's Gott für deine Schweizer Franken. Special Greets in die Schweiz. Ja, also gut. War natürlich klar, dass die Alte schon. Die Alte ist schuld. Ja? Die Alte. As fucking always. Ja, die reiß ich mir schon auf. Von Arsch bis Hirn reiß ich's auf. Der ramm ich meine Faust so tief in den Anus. In den Anus! Wo muss ich denn überhaupt hin? Ich bin Pro-Gamer. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ja, laufen natürlich. Laufen. Lass mich ran, ich muss wieder irgendeinen Schalter finden. Oder irgendeinen Stromkasten einschalten. Bernd Lanz, vergelt's Gott für den Euro. Bitte was? Ja, ja. Nein, nein. Hören Sie bitte auf. Ja, ja, geh scheißen. Kimm. Mach ich einfach Dier zu. Simfka, vergesst für den Euro 25. Gibt's eigentlich Umrechnungsgebühren bei den ganzen Währungen? Selbstverständlich. Wenn euch das tatsächlich interessiert, also warum ja auch nicht. Wenn jetzt da zum Beispiel, es war letztes Mal ein lustiger Kerl dabei, der hat mir 100 tschechische, weiß ich nicht, was weiß ich, was in der Tschechei für eine Währung gilt, ja. Oder CHZ, was ist denn CHZ für eine Währung? Timbuktische Rubel, keine Ahnung. Tschechische, schieß mich, keine Ahnung, irgendeine Scheißwährung halt. Auf das möchte ich hinaus. Geschickt, 100. Wahrscheinlich in der Hoffnung, weil im letzten Stream jemand einen Hunderter umeinander geschmissen hat. Einen richtigen Hunderter, keinen Popo-Hunderter, nennen wir einen Popo-Hunderter. Bist du das wirklich? Ja, ich bin der Isaac, Alter. Ich habe nicht mehr damit gerechnet, dich jemals wiederzusehen. Hey, servus. Gott, es tut mir so leid, so leid. Was ich getan habe, tut mir so unendlich leid. Ich hatte nie vor, dir weh zu tun. Du musst ihn jetzt zurückbringen, Isaac. Du bist dreckert wie Sau, putz dich. Du kannst den Shuttle von hier aus fernsteuern. Fisten. Mach uns wieder ganz. Faucher und Fisten, Alter. Mach uns wieder ganz. Mach uns wieder ganz? Lucke, ekelhafte Knädelseppen. Trifft's auf den Punkt. Aufgabe hinzugefügt. Ja, welche denn? Lass mich ran. Lauf wieder irgendwo hin und mach irgendeinen Scheiß. Standby, toll. Birko, nochmal vergelt's Gott. In deiner Jugend gab's nicht mal Festnetz, Till. Ja, das kann sein. Doch, da hat man beim Kumpel noch bei der Mam anrufen müssen und sagen: „Ja, servus, da ist der Birko, du, ist der, weiß ich nicht, ist der Knädelsepp zum Sprechen.“ Ja? Nix WhatsApp. Anuss oder Muskatnuss. Beißt selber. So, was haben wir jetzt da? Shuttle aktivieren. Los geht's. Meter, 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 Meter. 126 Yen ist gleich 1 Euro. Ich sollte meinen Mund halten. Lexwell, warum weißt du sowas? Was muss ich denn jetzt machen? Muss ich machen? Du, was muss ich, du, servus, was muss ich machen? Ja, ja. Crew-Shuttle USG 09. Wiederhole, Shuttle hat Rettungskapsel abgesetzt. Spielt jetzt keine Rolle mehr. Sie kann ihrem Schicksal nicht entkommen. Niemand. Da kommt es. Oh, Shuttle kommt, Shuttle kommt. Das Shuttle kommt einfach wieder zurück. Wir wissen nicht, wie es zurückkommt, aber sie hat's irgendwie herzaubert. Geh ins Shuttle. Auf alle Fälle ist sie sterbensvoll träg, Alter. Mit der stimmt doch auch was nicht. Braucht mir doch keiner verzählen, dass da irgendein Weiberleut irgendwas ernst meint. Ja? Alter, das ist von 2008. Da waren die Leute noch hochgradig antifeministisch unterwegs. Ja? Man hat sich noch nicht wegen jedem Scheißdreck rechtfertigen müssen. Ich möchte wetten, dass beide von denen Tussis Dreck am Stecken haben. Dreck! So, was tu ich jetzt in dem Shuttle? Lass mich ran, da muss ich wieder reingehen, muss die anderen nicht zerpimmeln. Hä? Sag's, wie's ist. Wie schauen wir aus, Kim? Geh weiter, geh weiter, bitte, danke, ja bitte, sag ich, dass ich. Ah, jetzt speichern wir was. Speichern ist wichtig, weil die Scheiße schau ich mir nicht 40 Mal an, wenn jetzt wieder irgendein totaler Kass passiert. So. Laufen, Isaac. Isaac, wir laufen. Isaac, wir haben hier. Hab ich schon wieder gemeint, da springt schon wieder irgendein Spackenviech umeinander, ja? Rimshot, vergelt's Gott für deine 5,49, aber die aus Österreich. Ich weiß schon, ich muss aber Österreich sagen, aber wir sagen halt nochmal Österreich, es tut mir leid. Special Greets an den Rimshot. Und an unsere Lieblingsnachbarn. Oder? Also ich hab so ein bissel das Gefühl, wir nähern uns am Ende, Leute. Nicht wundern, ich möchte einfach bloß schnell schauen, was da ist. Hey! Alter, was geht mit euch? Mister Squash, erschreck mi net so. Kennst die Passauer Löwen? Löwenbräu Passau, wie schmeckt's? Ich kenn's, ich hab aber jetzt aa grad keinen Geschmack im Mund. Kennst den Passauer Löwen, Löwenbräu Passau, wie schmeckt's? Kenn ich, kenn ich tatsächlich und ich hab's mit Sicherheit aa schon getrunken, weil ich doch schon ab und zu mal in Passau in einem Wirtshaus gesessen bin. Net oft, aber doch schon ein paar Mal. Ich hab aber leider Gottes grad keinerlei Geschmackserinnerung, deswegen kann ich's net sagen. Ich kann's net sagen. Sag ich dir, wie's is. Aber merci, merci, merci für deine 14 Euro. Das is aa ein Name, den ich das erste Mal les, glaub ich. 14 Euro ist zu viel. Dankeschön. Von ganzem Herzen. Ja, is recht. Ja, ich war. Warum hauen die immer ab, wenn... Hey, es schaut schon gichtlig aus, wenn die so schnell auf di zukommen, Alter, da. Ja, und die Leut schreien schon wieder verlangsamen. Ja, das vergiss ich schon das ganze Spiel. Ich vergiss schon das ganze Spiel, dieses Stase-Modul. Is egal, ich bin Pro-Gamer, hallo. So, was müssen wir machen? Geöffnet, is da die Alde drin. Die Alde! Wo is die Alde jetzt hin? Ja, die is mit dem Relikt abgehaut wahrscheinlich. Und schiebt jetzt das wahrscheinlich dem Endboss in den Arsch und dann wird er riesengroß und dann haut er mir mit seine Schleich. Ach, sie hat sich einer beamt, oder wie? Du tust das Richtige, Isaac. Aha, ja, ja. Wir sind jetzt zusammen. Ah, zusammen. So, wie es immer schon hätte sein sollen. Aha. Ich wusste, du würdest zu mir zurückkehren. Aha. Jetzt kann uns nichts mehr aufhalten. Aha, ja, ja. Zu offensichtlich. Das war ein schnelles Kapitel. Wie spät is? Oh. Ja, Viertelstund noch, Viertelstund noch. Jetzt schauen wir mal, wie lang das. Spielen wir's durch. Leit, wisst's was? Spielen wir's durch. Kapitel 12. Hol den Marker mit einer der Frachtplattformen aus dem Shuttle. Marker aus dem Shuttle holen, zu Befehl, du alte Oberschnalle. Squash, vergelt's Gott für deine 3 Euro, Minimum schon dreimal gelesen. Dann lohn ich di mal auf ein Maß. Was? Minimum schon dreimal gelesen? Also ich hab Minimum schon mal deinen Namen dreimal gelesen, echt? Ja, manchmal schaltet's mir das Hirn aus. Das tut mir leid. Ja, ja, ich bin ein Vollidiot, das tut mir leid. Irgendwas muss ich holen, ich weiß nicht, wo muss ich hin, was muss ich da? Mit dem Ding da schon wieder umeinander fahren. Ich mag nicht umeinander fahren. Diese Scheißaufgaben da überall. Wo muss ich hin? Wozu? Geht doch! Ich weiß überhaupt nicht, ob ich da überhaupt hinfahren muss. Muss ich da überhaupt hinfahren? Ausladen! Hallo! Hallo, bitte laden! Ja, bitte laden. Herr Gelbiffi, jetzt kann uns nichts mehr aufhalten. Doch, Muskatnuss. Ja, weißt du, ja, wenn das Viech zu groß ist, schiebst du mal einen sauberen Beidel Muskatnuss ins Arschloch. Oder halt diesen atomaren Riesendildo. Dann ist gleich Ruhe. Also, um jetzt einmal meine Spekulation loszuwerden, was da los ist. Diese ganze Station ist infiltriert und infiziert von einem riesengroßen Alien-Viech, keine Ahnung, das von diesem Artefakt kommt, ähnlich wie in Doom, durch irgendein Portal oder was auch immer, und kontrolliert diese Leute da alle. Ja, das ist meine Meinung. Ich weiß ja nicht, das wird sich dann schon aufklären, keine Ahnung. Weder meine Freundin noch die andere Freundin noch irgendeiner von denen Typen war irgendwie noch ganz normal, sondern bringt mich quasi dazu, dass ich jetzt diesem Viech, warum soll er das Artefakt, das die Viecher hergerufen hat, die Viecher jetzt töten? Bullshit! Wir schieben dem jetzt quasi ein Zapferl in den Arsch und dann kommt wahrscheinlich der Obermacker und den werden wir in der Mitte auseinander zipfen. Zipfen werden wir den. Fahr zu jetzt! Das funktioniert nicht so, wie ich mir das vorstelle. Fahr zu jetzt. Komm. Nein, das. Na, da kannst du spielen, wie du magst. Das geht. Ja, lass mich ran, da ist wieder eine Plattform kaputt, die muss ich auch richten. Aber was anderes wie Scheiße richten dun wir in dem Spiel nicht. Warte mal. Ist der YouTube-Chat kaputt oder wieso seh ich bloß noch Twitch-Chats? Was, die denn alle auf YouTube? Sind auf YouTube noch Leute da? Geht der YouTube-Chat noch? Jetzt muss ich mal schnell schauen. Das war noch nie. Doch, der YouTube-Chat geht noch. Was ist denn los? Sind alle eingeschlafen oder was? Hallo? Was in Gottes Namen? Herrgott, Birger, du zockst zu viel von solche Spiele. Ja, ich zock generell zu viel Spiele. Warum woant denn da irgendwo ein Baby? Kann mir das irgendjemand rational erklären, bitte? Warum hängt da ein Typ in der Fensterscheibe? Irgendwo muss ein Stromding sein. Ja, irgendwo muss ein Stromding. Herr Bernie, Herr Kreuzbott. Herr Bernie. Hast dich sicher grad geschreckt, du geiler Viecher, was, du Viecher, Verschierer. Herr Müller, Herr Ding, ich kann doch alles nicht lesen. Der Vasili, Manager of the. Merci, Leit, merci, merci, merci. Birger, Niederbayern liebt dich. Herzlichsten Dank und ich liebe Niederbayern. Von ganzem verfickten Herzen. Isaac, der Marker muss zur Sockelkammer zurückgebracht werden. Feuerwehr, voll, voll. Benutze den Verlader, um ihn herzubringen und wieder auf den Sockel zu setzen. Bring zurück, was genommen wurde, und mach uns wieder ganz. Ja, weißt, allein dieser offensichtliche Blödschmatz von dieser Tussi. Hey, mach uns wieder ganz, mach uns wieder ganz. Das ist doch die Laberei von dem Alien-Viech, das nur möcht, dass ich ihm das Teil in den Arsch schieb, damit's wieder ganz ist und damit's mich zerpimmeln kann. Weißt, was ich da sag? Ich verkauf jetzt mein Shit, Alter. Halbleiter Gold, Arschlecken, Stasipack. Schau, ja, das braucht ihr Stasipack. Ja, vielleicht brauchen wir's für den Endboss, wer weiß das schon. Plasmaenergie, 25 Schuss, Laserenergiekanone brauchen wir nicht. Strahlmunition, Energiekanone, Station, brauchen wir alles nicht. Weg damit. So, Shop. Jetzt kaufen wir hier einmal sauber ein. Was haben wir da? Ripperklingen, Arschleckenklingen, Plasmaenergie, so, wir kaufen noch Strahlenmunition. Und ausnahmsweise nehmen wir uns einmal noch Ding mit. Squash! Merci dir nochmal. Bin der Sinterwilli. Retro, wie schaut's aus mit dem Link to the Past drin? Ah, I fucking love Zelda. Ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Zelda war schon. Ich bin mir nicht sicher. Ich weiß jetzt nicht, woher du mich verfolgst. Meine Community, es sind ja mittlerweile, jetzt machen wir das doch 2 Monate, ich geh jetzt mal schwer davon aus, dass doch ein paar Leute bei euch dabei sind. Leute, ich mag was verzeihen. Riesenteil in Anus, da gibt's doch etwas von Ratiofarm. Zapferl zum Beispiel. Faustgroße. Was ist denn jetzt kaputt wieder? Mei. Spei, ich warn dich. Haut's einmal ab mit eurem Gichtelscheiß. Seriously. So, jetzt pass auf. Und es haben mit Sicherheit ein Haufen Leute jetzt neu dazugekommen, die diese Gaming-Geschichte, die ich da jetzt seit einer Zeit mache, ganz, ganz gut finden. Ja? Und normalerweise mache ich das nicht. Das ist hier quasi Special Edition. Kanton Winterthur liebt ja, Winti ist nicht Zürich. Ich hab keine Ahnung, von was du redst. Geografisch in der Schweiz hab ich so viel Ahnung wie von einem Stein. Warum geht denn das Licht aus, wenn ich da reingehe? Kann mir das jemand sagen? Mein Kruzifix, wo muss ich hin? Irgendwo muss ein Stromkasten liegen. Da gehen wir mal weiter da. Nein. Oh, jetzt renn ich. So, nochmal. Eigentlich mache ich ja ganz andere Sachen. Und deswegen ist meine Community, die zuschaut, Hier spricht Sergeant Newman von der P-Sec. Wir haben alle Shuttles verloren. Eins ist gerade gestartet, kam direkt wieder zurück und krachte in den Hangar. Es hat dabei ein paar hundert Leute getötet und alle verbliebenen Shuttles zerstört. Wenn jemand das hier hören kann, dann landen Sie nicht hier. Nicht hier landen. Nicht hier landen. Gute Information. Hätt früher kommen müssen. Darum ist. Sedelmar, vergelt's Gott für den Euro 10. Darum ist meine Community etwas gespalten mittlerweile. Viele von euch, das weiß ich, haben Bock drauf, egal was ich tue. Ja, das ist mir jetzt schon so oft, das ist mir jetzt schon so oft gesagt worden, dass ich's jetzt mittlerweile auch langsam glaub. Dann gibt's aber natürlich auch einige Leute, die haben auf diese Gaming-Sache überhaupt keinen Bock mehr. Ja? Also überhaupt keinen. Verstehe ich auch. Ja, das ist auch überhaupt kein Problem. Kann nicht jedem alles gefallen. Das ist auch. Und So. Bevor ich jetzt wieder vergiss, auf was ich überhaupt hinaus möcht. Is ja wurscht. Auf alle Fälle, mir is sehr wichtig, was für Spiele mir spielen. Ja, und Zelda is natürlich absolut geil. Jetzt net falsch verstehn. Vor allem das Alte, damit bin ich groß worden. Ja, A Link to the Past war eins meiner ersten Zeldas. Mein allererstes Zelda war das für den Game Boy. Ja, ich weiß gar nicht, scheiße, wie hat das geheißen? Link's Awakening, glaub ich. Ja, Link, vergelt's Gott, Habedritt, vergelt's Gott für den Zwickel. Was muss ich denn tun? Wo muss ich denn hin? Verschlossen, wieso? Ja, verschlossen, toll, warum? Was soll jetzt mal da? Ah ja, ich muss das Ding da. Aber A Link to the Past und so Retro-Games sind natürlich für eine 100% Zocker-Community wunderbar. Was, auf Speedrun? Oh, leck, auf Speedruns, da bin ich der Falsche. Da bin ich schlecht. Da bin ich schlichtweg schlecht. Und das is mir auch zu stressig. Zu stressig. Meine Hochachtung für Leit, die natürlich, wie soll ich sagen, Speedruns machen. Weil grad jemand so provokant Zelda mit TZ schreibt, ich sag ja nicht mal Zelda, wir haben in Deutschland. Normalerweise natürlich The Legend of Zelda. Das is mir schon klar. Zelda. Zelda. Oh my gosh. My fucking English is so fucking perfect. Oh my gosh, look at me. My fucking dialect is perfect. Oh my goodness, look at me. Weißt, I don't give a fucking shits. No shits were given today. So, was muss ich überhaupt tun? Zeit tun. Dann müssen wir jetzt im Ding da mal anfangen, Straße. Herr Geipel, ein feines Helles plus Teig Schwarz, Dere aus Augsburg. Vergelt's Gott für den Zwickel, Special Greets aus London. Darum suche ich mir meine Spiele. Was? Muss ich mich jetzt da schicken auch noch? Was? Bioform im Sektor registriert. Bioformen, hallo, ich bin auch Bioform und ich scheiß dir ins Gesicht, ich scheiß dir meine Bioform ins Gesicht. Wer war denn das? Hallo, und wo haben die Bioformen? Ich seh keine Bioform. Ich sehe keine Bioform außer meinen Schweiß in deinem Gesicht. Die kommen ja alle aus demselben Loch raus, okay? Sprengen wir uns wieder selber in die Luft. Zerpimmelt, Alter. Weißt, weil ich einfach nie seh. Wow, okay. Herr Pfanzl! Zefix! Mir hat's mit dem Moped zulegt mit 80 gegen en Baam, ich hi, s Moped hi, alles. MGM Moped zulegt mit 80 gegen Baam, ei heiß Moped, hei is scheiße. Erst einmal merci für den Zehner. Ich hoff, dir geht's gut. Das ist aber das Allererste. Also, hi bist ja offensichtlich net. Das ist mal das Allerwichtigste. Geschissen auf das Moped, ja? Regel Nummer 1, geschissen auf das Moped. Okay? So. Lang hat's ja net dauert, weil Moped fahren tut man noch net lang, wenn ich mich net richtig entsinne. Ich bin kein Mopedfahrer, verzeih mir meine Fauxpas jetzt. Mag gern mal mit dir spielen. Neuer Zelda-Titel, bin ich in der Welt Top 12. Was? Nein, nein, bin ich in der Welt Top. Mit was für einem Zelda? Serious jetzt, oder was? Bist du da so einer, der so hier Awesome Games Done Quick quasi? Ne? Okay, not bad, not bad. RIP! Da Bilga, jo da Briga de er Warekt Shoshiaga. Was soll ich jetzt do noch dazu sagen, Leit? In jedem Stream is einer dabei, der 100 Euro umeinander wirft. Was is denn eigentlich los mit euch? Also ich hoff, dass dir jetzt grad bewusst war und is, dass du grad 109 Euro geschmissen hast. Der Name ist falsch, das sollte heißen Birger. Ja, das war der ursprüngliche Plan meiner Eltern. Herr Rimshot, ich bitte dich von ganzem Herzen, allein schon aus dem Grund, weil du grad YouTube 50 Euro, 55 Euro in den Po gesteckt hast. Ich wiederhole, du hast grad mit 110 Euro mindestens, Minimum 50 Euro YouTube in den Hintern gesteckt, 50 Euro gingen an mich. Vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Ich sag jetzt dann nix mehr zu dreistelligen Beträgen, weil das völlig witzlos ist. Vielen herzlichen Dank, Mister Rimshot, du bist der Gottvater. Was is denn los mit euch, Leit? Weißt, ich hab mir heit festens vorgenommen, wenn das nochmal passiert, dass ich einfach Was stimmt denn nicht mit euch, Leit? Was stimmt denn nicht mit euch, Leit? Muskatnuss. Von Ostmann. Garantie für Qualität. Leute, ich weiß nicht, wie ich auf sowas reagieren soll. Ich weiß nicht, wie ich auf sowas reagieren soll. Reg ich mich auf, ist falsch. Freu ich mich drüber, bin ich irgendwann ein geldgeiler Wichser, aber das muss einfach aufhören. Ja, das waren jetzt zwei völlig neue Leute. Die waren vielleicht noch nicht dabei. Ja? Senfgar, vergelt's Gott für den Euro. Platin-Headset. Klar, Platin nimmer, ja? Auf einem Mahagoniständer. So, an euch beide. Mister Rimshot und wird da noch geheißen, das Squash, Squashy, Squashy, Squashy. Von ganzem Herzen vielen herzlichen Dank. Aber diese Beträge ist einfach zu krass, Leute. Das ist einfach, keine Ahnung. Das macht aus mir ungewollt einen, das macht nach außen einen Eindruck, das ist einfach zu krass. Aber offensichtlich werde ich mich, also ich weiß nicht, ich weiß nicht, was ich davon halten soll, das ist jetzt das vierte Mal in Folge. Ja, das vierte Mal in Folge, dass jemand mit einem mindestens 100, ich muss jetzt schon sagen, mindestens einen Hunderter rumwirft, weil jetzt haben wir ja schon bei 150. Jetzt dauert's wahrscheinlich wirklich nimmer lang, dann kommen 500er oder 200er und 1000er oder was weiß ich. Ich hab kein Problem damit, dass das zurückzieht. Ich mag da auch gar nichts mehr sagen dazu. Vielen, vielen herzlichen Dank, weil es sind immer Leute dabei, denen ich's nicht recht machen kann. Sagt er, er freut sich nicht, passt's nicht, reg ich mich auf drüber und sag, das ist zu viel, passt's nicht. Wenn ich sag, ich freu mich drüber, passt's nicht. Egal. Ja, völlig egal. Selbstverständlich freu ich mich drüber. Merci von ganzem Herzen, aber ich möchte euch bloß wissen lassen, das ist zu viel, da hab ich ein schlechtes Gewissen dabei. Ich hätt kein Problem damit, wenn's das Ding zurückzieht. Überhaupt nicht. Null. Okay? Ich hätt dann ein Problem damit, wenn in jedem Stream, das ist jetzt auch serious. Eiki, das passt schon, bin einer der, Das passt schon, bist einer der geilsten Streamer. Zu viel ist, weißt du, aber wenn's mir das in meine Kommentare schreibst, wenn's ein Like da lässt, wenn du mir einen Euro da lässt und mir das sagst, dann langt das auch. Weil es kommen ja schon wieder Donations, die ich gar nicht seh. Jetzt lass einmal da auch so eine Donation dabei sein, die, was weiß ich, ziemlich hoch ist. Und ich seh's nicht, weil meine Donations momentan, meine Alerts momentan grad broken sind, ja. Dann tut's mir wirklich leid. Vergelt's Gott, Leit. Von ganzem Herzen. Das zeigt mir, natürlich zeigt mir das, wie viel Bock ihr auf die Scheiße habts. Aber der kleine Series-Teil nur fertig gesprochen, was ich natürlich net möcht, is, dass irgendjemand in jedem Stream mit Hunderter umeinander wirft und zieht die dann zurück. Wenn ich das mitkrieg, einmal zurückziehen is okay, wenn ich das sag, net falsch verstehen jetzt. Aber wenn es jedes Mal passiert, hey, da Hunderter und dann nimmi wieder und dann wieder en Hunderter, bloß damit du di aufregst und wieder und wieder und wieder, ja, dann is halt Schluss irgendwann. Du weißt schon, was ich mein. Ja, Squash, Alter, du hast das Fotzen verdient, sag dreimal mit mindestens en Zehner. Was? Sag dreimal mindestens, was? Mit mindestens en Zehner. Ich kann grad, mein Hirn hat's grad ausgeschaltet, ja, bei 150 Euro. Ich hab jetzt grad in die letzten 10 Minuten von euch quasi 250 Euro gekriegt. Der Herr Rimshot hat das ganze Ding die Hälfte leider Gottes an YouTube gegeben, aber mei, du warst halt wahrscheinlich net da, wie ich's einmal erklärt hab, dass von diesen Superchats die Hälfte YouTube einsackt. Deswegen, wenn's en Euro da lasst oder en Fünfer da lasst, Meatsman, vergelt's Gott für en Euro, Meter machen, mir machen schon noch Meter, dann, weiß net, schon wieder, Schluss jetzt mit Donations, ganz ehrlich, das war zu viel heit schon wieder, massivst zu viel. Das hört auch irgendwie net auf. Ich bedanke mich von ganzem Herzen an euch alle. Lasst lieber mal en Like da, der kostet euch nix. Und ich kann's mir nur noch so erklären, dass einfach manche Leit zu viel Geld haben. Ja, denen is einfach, ich warne dich, Alter. Mein linker Hax und mein rechter Arm han broche. Erst einmal, gute Besserung. Phase 1, Herr Pfalz. Mei linker Hex und mei rechter Arm han broche. Vergelt's Gott für den Zehner. Und gute Besserung. Chat. Ab in den Chat. Gute Besserung für den Herrn Pfanzelt. Gschissen aufs Moped, hab ich schon gesagt. Und jetzt machen wir Meter und spielen wir Dead Space durch. Okay, ich muss mich konzentrieren, Leute. Okay, jetzt wird nimmer geschmatzt, jetzt wird. Das muss ich auf der anderen Seite initiieren. Nimm das Ding jetzt! Wo muss ich denn überhaupt hin? Okay, Konzentration, Kinder. Oh, der schreckt mich net so. Voll der oben. Wann können die einen anspringen? Wir müssen uns jetzt konzentrieren. Okay? Was passiert denn? Okay, erst mal Land. Erst einmal Land gewinnen. Noch Land. Ja, stirb. Kind. Herr Pfanzelt, aber du weißt doch, ich bin fließend. Hashtag Schwarzarbeit. Aber du weißt doch, ich bin Fliesenleger, das is saubleed. Oh ja, des stimmt. An des hab ich jetzt noch natürlich net denkt. Vergelt's Gott an den Janik, Grüße aus Pfalzgrafenweiler in Nordschwarzwald. Vergelt's Gott für dein Zwickel. So, weiter geht's jetzt. Du, an des hab ich jetzt natürlich net denkt. Pfanzelt, ja, du bist ja quasi der Ander. An des hab ich jetzt grad net denkt. Bist du selbstständiger Fliesenleger quasi dann, oder? Nemm ich an. Ja, fuck. Also, ja, fuck. Was fliegt denn da jetzt wieder umeinander? Der andere Depp hinten. Was is des da? Ich weiß doch überhaupt net, was ich da tu. Wenn du natürlich selbstständiger Fliesenleger bist, dann is es natürlich kacke. Dann sollst aufhören, dei Geld mir an den Kopf zum Schmeißen. Dabei. Solang's du dein Hax und dein Armbruch hast. Auf alle Fälle gute Besserung, Alter. Wo is er? Ja, geh her, mein Gott. Ah, absolut net zum Pimmeln. So. Hammer noch e Medipack? Ja. Was is jetzt mit dem Deal da? Kim, du, mach einmal irgendwas. Wo muss ich denn überhaupt hin? Wo muss ich denn hin? Was muss ich denn jetzt da? Lass mal, obi, ja, obi, gradaus müssen mer. Meine Güte. Herz, jetzt, ja. Selbstständig. Du kannst mir des vorher aa gern in den Chat normal schreiben, du musst mir net jedes Mal en Zehner an den Kopf schmeißen, Alter. Jo, so abständig. Merci. Merci. Spar dir doch die Kohle dann. Was stimmt? Was war denn des jetzt wieder für e Donation? Was is denn des jetzt wieder für eine, die net angezeigt wird? Leit, ich dreh jetzt dann durch mit euch. Der Rimshot. So besser. So besser. Ich mag heut bitte net nochmal erklären müssen. Rimshot, merci für deine 15 Euro. Herr Pfanzl, vergelt's Gott für den 15er und 15er und 10er und was weiß ich. Lasst mich jetzt des Spiel fertig spielen, bitte, damit mer heut noch fertig werden. Vergelt's Gott, Leit, ohne Scheiß, is net falsch verstehen, ich hab da net keinen Bock drauf, aber es wird halt einfach zu viel. Da sin e paar Einzelne bei euch dabei, denen scheint wirklich Geld scheißegal zum sein und ich mag net der sein, der am Schluss irgendwann der is, da wo's dann heißt, ja, des nutz ich aus oder irgend so ein Bullshit. Ich hör doch die Leit. Weißt, bei uns is mer so. So en Scheißdreck reden dann die Ahnungslosen. Des is halt leider so. So, mir müssen Meter machen, Kinder. Meter müssen mer. Ich hab des Gefühl, dass mer mir am Endboss in die Fresse schauen jetzt dann. Ein bissel Dampf hin. So. Okay, siehst du des aa im Chat? Ja, ich seh's im Chat. Wenn ich schau. Wenn ich natürlich jetzt da gleich en Endboss am Sack hab, dann wird's schwierig. Was kommt denn da jetzt wieder? Da kommt doch aa bloß wieder irgendein Scheiß. Ja, irgendwelche. Ja, ja, ist gut. Marke zu bewegen. Sieh dich nach einer Kontrollstation am Ende der Wartungsröhre um. Schießt mer e paar Granaten onni. Dann han die Viecher gleich in der Mitte auseinanderzipft. Ja, quer sollt mer schießen. Kinder, weg damit, weg damit, weg damit. So, wo müssen mer hin? Da müssen mer rein. Okay, passt alles. Da liegen Leichenviecher rum, da liegt Munition rum. So, Kinder, jetzt machen mer mit. Komm, jetzt hauen mer der Scheiße auf die Fresse. Ich hab jetzt die Schnauze voll. Spiel durchgezogen jetzt. Greitel! Hab drin, zwischen Loch und Beidel ist der Greidel. Das stimmt net. Der Reidel. Einfach nur Reidel. Ich wüsst halt net, wo das G herkommt. Bei Arsch und Beidel. Eintritt Schwerelosigkeit. Eintritt Schwerelosigkeit. Alles klar. Was hammer da? Ein Medipack. Ja, ich bin doch Pro-Gamer. Ich brauch doch kein Medipack. Was is jetzt das da? Was is jetzt das da? Na, wenn ich da jetzt wieder irgendein dummer Scheiß zusammen... Was is denn da jetzt? Ende der Schwerelosigkeit. Der Gechillte, vergelt's Gott, wünscht em Sepp L. Junior en schöner Gruß vom Stangl. Alter, ah. Noch Arbeitskollege, oder? Er hat noch eineinhalb Wochen. Moi, moi. Nein, Leute, hört doch jetzt bitte schön auf mit den Donations. Is ja gut jetzt. Es war halt wirklich schon wieder, es is jetzt mal zu viel. Was red ich denn eigentlich noch? Es is jetzt mal zu viel. Sonst geht's mir schon noch gut, Checo. Aber ja, ich richt am Seppi en schöner Gruß aus. Moi. Daywalker, Leute, jetzt zerpümmeln wir alle mit den Like-Button. Auf geht's, habe dritt aus dem Chiemgau. Tobi! Da hast du recht. Aber ich glaub, die Leute, die vorher auf den Like-Button gedonnert haben, die sind immer noch da. Oh. Ja, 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 ja. Herr Pfanzelt, ich mach mir jetzt noch ein Birger-Tattoo mit deiner Frau. Komm ich höchstpersönlich vorbei und gib dir ein High Five und unterschreib drauf. Und das lasst er dann stehen. I mecht mir jetzt nach a Birger-Tattoo mit deiner Fresse drauf. Ja, ich mag mir aber das Fressen-Motiv aussuchen. Ich war für Gichtfotzen. Die riesengroß, lebensgroß auf dem Bugel, so. So, das war super. Du kriegst von mir, da komm ich höchstpersönlich vorbei und gib dir ein High Five. Wo muss ich überhaupt hin? Ist der richtige Weg? Ja, ist der richtige Weg. Es schaut schon jetzt sehr nach hier Bossgang oder was weiß ich. Oder hinspringen? Nein, kann man nicht. Muss ich da dann rundrum pimmeln? Muss ich da rundrum pimmeln? Ja, wie soll ich denn da rundum kommen? Was ist denn das? Spring halt dann! So. Hier, draufgepimmelt. Herr Pfanzelt! 8,75! Ausgemacht! Ausgemacht. Ich krieg einen Vogel mit euch. Ich krieg sowieso einen Vogel mit euch. Krieg ich einen Vogel mit euch. Bist du so einer, der zutätowiert ist? Also ein Zutätowierer, auf gut Deutsch gesagt. Da, wo das dann wurscht ist. Weil auf, ich sag jetzt einmal, auf Energiesteuerung ein. Aufgabe erfüllt. Und jetzt muss ich jetzt wieder zurück, oder was? Okay, okay. Das endet nicht gut. Herr Geibiffi, ein High Five auf den frisch tätowierten Bugel. Schön. Ja. Okay. Easy. Easy. Oh. Ja, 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 ja. Ja. Easy, easy, Leit, easy. Laufen, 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 King. Mach langsam, ja. Los geht's, Kim. Kim. Endspurt, Kinder, Endspurt. Wie schauen wir aus? Wie sind wir beieinander? Übrigens, der Squash hat in seiner etwas leicht, ganz leicht übertriebenen Donation eine Frage gestellt. Spielen wir mal miteinander. Shit fucking car. Schönes funkelndes Auto. Wo muss ich hin? Vier und rechts. Das Handy. Sei ja nicht so laut, sperr mal 5 Sekunden, Kruzifix. So. Ich hab generell nichts dagegen, dass man mal miteinander spielt, okay? Aber in der Vergangenheit hab ich das immer gesagt, dass das so massiv schwierig ist, weil ich niemanden, niemanden, Betonung nochmal und fünfmal hintereinander, niemanden, niemanden bevorteilen mag. Und mir dann nicht von einem Teil anhören mag, ja, mit dem spielt er bloß, weil das, mit dem spielt er bloß, weil das, mit dem spielt er bloß, weil das, lalelu hier, lalelu da. Wenn ich jetzt auf einmal hergeh und dann sagen, ja, der mer. Weißt, was dann morgen in die Kommentare steht? Ja, das tut er nur, weil er 150 Euro auf den Tisch gelegt hat. Und dieser Gedanke gefällt mir nicht. Darum hätte ich noch weniger was dagegen. Was ist denn jetzt eigentlich jetzt, was muss ich denn da jetzt tun? Und muss jetzt das Ding da wieder zurückfahren, oder was? Möchtest du verarschen? Oder was ist diese künstlich in die Länge gezogene Scheiße? Ah, das nervt. Und ja, das ist eigentlich der Haupt... Deswegen hab ich mir diese Community-Zockerei, wo Leit mitspielen können, noch, ne? Noch gar nicht erst angefangen. Weil ich nicht das schlechte Gewissen haben will, dass manche dann nicht mitspielen können. Oder dann heißt's wieder, ja, der Birger macht Leit geil, damit sie mitspielen können, und dabei sucht er sich doch Leit. So ein Blödsinn halt. Weißt du, wie die Leit sind? So wie die Leit halt sind. Arschlöcher. Un ich bin ach eens davon. So is es net. Ja, ganz unschuldig bin ich ach net. Darum werd ich eich mei vielleicht e bissel übertriebenes Gameplay, Kommentiererei und Absaglerei liefern, so wie mir ich das denk. Und einfach schauen, was passiert. Wer Bock drauf hat, Daumen nach oben. Und wer keinen Bock drauf hat, dem kann ich halt dann ach net helfen. Also, und nochmal, ich weiß net, ich muss das mit Nachdruck sagen, weil es mir halt einfach wichtig is, ja, weil die Leit aber gern net zuhören, wenn ich was sag. Net jetzt du speziell an den Squash, ja, sondern viele andere, die dann wieder irgendeinen Bullshit in die Kommentare schreiben oder im Chat oder sonst irgendwas. Du weißt, der Blackswell schreibt dann so Sachen wie, das freut mich natürlich, wenn der Blackswell das schreibt und ich net sagen muss, weil sonst hört es sich so, als müsst ich mich alle 5 Minuten rechtfertigen. Deswegen tut es immer gut, wenn jemand sowas schreibt, das net ich bin, schreibt: „Und das war damals schon so, als wir noch fünf Leute waren.“ Ja, genau so war's. Und das wird sich ja net ändern. Und wenn wir 5000 Leit sind und jemand 5000 Euro auf den Tisch legt und mich fragt: „Hey, keine Ahnung, wichst mir einen?“, dann tu ich's ach net. Ja, das hat so das Gefühl von, weil er grad schreibt, Meta machen, jetzt is es ach schon wurscht. Jetzt is es ach schon wurscht. Immer mit dem Drum. So. Oh, epic, epic music. Epic musics. Here comes the epic musics. Gas. Herr Brems, dein Justin is leise und das Spiel is scheiß laut. Und jetzt, was jetzt so? Entschuldigung. Das Spiel is aber ach bei mir scheiß laut. Muss ich da überhaupt hin? Bin ich da überhaupt ansatzweise richtig? Ja. Also keine Ahnung, keine Ahnung, es hat für mich einfach so den Eindruck, als tät ich mich verkaufen wie eine Nutte. Und das wird halt net passieren. Aber wenn's einmal irgendwelche Community-Aktionen gibt, wo wir zocken können. Herr Pfanzelt, schlafst du jetzt? Du, ich schlaf jetzt dere. Herr Pfanzelt, hau dich hin, wirklich gute Besserung. Ich meine, das ist wirklich, du, bitte, hau dir noch drei Schmerztabletten rein und fünf Schmerzhalbe und dann schlaf gut. Wir sehen uns vielleicht am Freitag, das erklär ich euch, wenn wir jetzt dann Dead Space durch haben. Vorausgesetzt, ich schaff den Endboss. Ist der Endboss schwer? Keine Ahnung. Wir werden sehen. Ein paar Tries werde ich schon brauchen. Oh my fucking God. What the fuck was this? Was passiert denn da überall? Was? Herr Janik, vergelt's Gott für den Zwickel. Merci dir. Ja, und wie genau soll ich das jetzt da bewerkstelligen? Kannst du mir das sagen? Wieder eine Donation, die ich nicht sehe. Es tut mir so. Merci für die Donation, die gerade gekommen ist. Ich weiß nicht, was für eine es war. Alter, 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 geht das nicht? Alter, Alter, wo, wo, was? Mit dem Maul! Ja, genau, freilich. Immer noch. Okay. Konzentration, bitte. Jetzt nicht abdriften. Zero Death. Heute haben wir eine kleine Extended-Version von unserem kleinen Livestream. Tolles Würstchen. Was du jetzt da? Steuerung Lader offline. Ja, wo, wie? Also ich muss an der Seite das Teil ziehen. Keine Ahnung. Ja, Meter, Meter, Meter. Wir müssen jetzt dem Endboss in den Arsch treten. In den Arsch. Ist schon 10:30 und das ist noch nicht der Endboss. Ja. jetzt aber kommen, wenn ich ihm den Dildo in den Anus befördere. Da, hier. Hey, halbi 11, was ist halbi 11? It's so epic. Was ist denn jetzt wieder? Danke, Isaac. Ich habe immer an dich geglaubt. Ich wusste, du würdest zu mir zurückkehren. Wir sind wieder ganz, Isaac. Wir sind ganz. Wir sind ganz. Ich glaub auch, du bist nicht ganz sauber. So schaut's aus. Notfall. Herr Leffler, vergeht's gut? Schaltungen offline. Tektonische Ladung gelöst. Aufprall in Kürze. Sofort den Sektor räumen. Sektor räumen. Herr Geilbiffi, vergeht's gut, Herr Leffler, vergeht's gut, was kann passieren? Pro Gaming Level 25. Ja, so. Dekontaminationszyklus aktiviert. Dekontaminationszyklus aktiviert. Lass mich raten, wenn ich jetzt aufgefahren, kommt asteroidenmäßig der Endboss einagesteppt und dann stepp ich ihm ins Gesicht und dann zerpimmelt mer. Du hast doch nicht im Ernst geglaubt, ich würde einfach weggehen, oder? Weißt, währenddessen du dei Scheiße da draußen laberst, lad ich nach, okay? Ich versteh kein Wort, was sie sagt. Sieh dich doch nur an. Oder besser noch, sieh dir das Video von Nicole an. Und diesmal solltest du es bis zum Ende gucken. Hey, du, hinter dir der Dildo fahrt. Der Dildo. Isaac. Ich bin's. Ich wünschte, ich könnte mit dir reden. Es tut mir alles so schrecklich leid. Ich wünschte, ich könnte mit irgendjemandem reden. Alles bricht zusammen. Es ist kaum zu glauben, was hier vor sich geht. Ist schon seltsam. So ein kleines Ding. Letztendlich läuft es doch auf dieses eine kleine Ding hinaus. So ein kleines Ding. Ich wollte nicht, dass es so endet. Ich wollte dich nur noch einmal sehen. Es tut mir leid. Ich habe dich geliebt. Und ich wollt doch, dass du mir einen fauchst. Immer geliebt. Warum sie das tut, hab ich jetzt nicht ganz verstanden. Aber wahrscheinlich, weil wir nicht zum Lesen, sondern zum Zerpimmeln da sind. Ich bin nicht zum Lesen, sondern zum Zerpimmeln da! Muss ich ihr jetzt, Moment, Kim, Kim, Kim. Siehst du? Du bist geistesgestört. Wie kein, wie der Captain. Nicole ist schon lange tot. Herr Bernie, vergelt's Gott fürs Zuschauen und merci für den Zickel und gute Nacht. Du warst eine Schachfigur. Aber keine Sorge. Es ist jetzt in sicheren Händen. Weit weg von diesem gottverdammten Ort. Leb wohl, Isaac. Ich hab das Gefühl, leb wohl ist nicht drin. Ich hab das Gefühl, ich werd da noch ziemlich fest in die Fresse schießen. Und ich hab das Gefühl, es ist immer noch nicht gut, Alter. Zum Shuttle zurück. Okay. Machst mir die Tür auf, Kim? Machst mir die Tür auf? Okay. Ab zum Shuttle. Was, da ist noch mehr Energiekern. Was soll ich jetzt noch mit dem Energiekern, Alter? Ich mag endlich fertig werden. Scheiß auf deinen Energiekern! Jetzt wieder! Da liegt jetzt schon gescheit viel Loot. Und die Musik sagt auch mehr als 1000 Worte, dass jetzt dann gleich, eigentlich gleich so weit sein soll. Okay, Medipacks. Ois, der ganze Shit is am Start. Okay. Speicherstationen gibt's, glaab ich, do koine. Ja, jetzt is Autosave. Autosave. Ah, okay. Ich sollt mer mal. Speicherstation. Gut, dann gehn mer aa nochmal schnell an die Werkbank. Okay. Gehn mer nochmal schnell an die Werkbank. Werkbank. Ich wiederhole, Werkbank. Vielleicht hammer noch en Energiekern, den mer noch schnell einstecken können. Ja? So, zwei Energieknoten hammer sogar. Können mer dem Plasma-Cutter irgendwas Tolles tun? Na, Kapazität, Strahlenkanone, können mer noch Schaden ausbauen? Nö. Dann nehmen mer nochmal Trefferpunkte. Jawohl. Und weißt was? Luft nehmen mer aa mit. Weil wer weiß, ob mer do draußen beim Endkampf Luft brauchen. Du weißt, wer weiß das schon? Und was anderes kriegen mer nimmer zusammen. Was anderes kriegen mer nimmer zusammen. Ja? Ein Shop is wahrscheinlich aa noch draußen, du, das is mir scheißegal. Do kaufen mer uns dann Munition und vielleicht doch noch ein, zwei Medipacks, damit mer net 40 Mal den drecksbeschissenen Endboss machen müssen, hoffentlich. So, was is jetzt do? Zum Shuttle zurückkehren. Ja, das Shuttle war do. Gut, das kriegen mer grad noch hin. Gell? Das kriegen mer grad noch hin. Damit hätt ich rechnen müssen. Is der Wurm der Endboss? Ja, zerbimmeln! Jawohl! Am Boden aufwischen damit und weg! Freilich, sauber gegen den Wind gewichst! Jawohl! Oh! Ich hab das Gefühl, da liegt so viel Zeug. Okay, der Wurm, Wurm, bist du der Endboss? Wurmi, Wurm. Der Wurmi, Wurmi. Oh. Oh. Okay. Okay. Was machst du so? Schieß mir da gleich in die Fresse, wenn du noch mehr schaust. Okay, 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 ja, ja, ja. Gut, damit muss ich rechnen. Wer immer grad eine Donation da lassen hat, danke, danke, danke. Ich kann grad net. Bin mir nicht sicher, ob du das erkennen. Wie weich ich denn dem Ding aus? Wie soll denn das anstellen? Ja. Nachladen. Wieder nachladen. Na, wehe, jetzt is das Aiming wieder so beschissen. Was? Was, Alter? Ach, komm. Mei, das is so schlecht gemacht, Alter. Das is so schlecht. Gut, das Spiel kann nix dafür, es liegt an die Frames. Jedes Mal, wenn ich von irgendeinem Scheiß genommen wir, ändert sich mei Maus-Sensitivity auf 0. Ja, wie soll ich da irgendwas? Beidel mich net so umeinander, du Zigeunerkopf. Okay, geht, geht, geht. Der riesige Anus kann aufs Maul haben. Wo is der Anus? Anus! Oh, da is der Anus. Oh, rein ins Kehrblech. So, jetzt müssen wir wieder umstellen. Hey, Janik W., großer Wurmi. Ja, ja, großer Wurmi. Großer Wurmi mit einem riesengroßen Anus in der Fresse. Anus! Anüschen. Lecker Anüschen. Anüschen. Kommen Sie, kommen Sie. Raus. Oh nein, die Fäden. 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 Wo ist die Fäden? Weg, weg. Geh weiter. Wo soll ich hinschießen? Ich weiß nicht, wo ich hinschießen soll. Und überall die kleinen Arschlöcher. Überall. Medipack! Oh, Medipack! Medipack! Nein, nimm Medipack! Nein! Oh. Mucki aa schun gmocht. Mach dein Bauch auf! Mach dein Bauch auf! Mach dein Arschloch auf! Mach irgendwas! Mach einfach irgendwas auf! Ich weiß net, wie ma dem ausweicht. Ich hab keine Ahnung. Weißt du, wie ich gschlungen? Wir sollten ihr Medipack nehmen. Wir sollten ihr, muss ich mir jetzt das nochmal anschauen. Gut. Sagt mir jemand, einfach immer links und rechts gehen. Sprich, linke Tentakel, rechts gehen. Okay, dann werren mer's probieren. Weil welche Tentakel da zuhaut, seh ich net wirklich. Ja. Kriegen mer schun. Ja, schönen guten Tag, mein Name Anusface. Haben Sie kurz Zeit, über Jesus und seine Gefolgschaft von Vollidioten zu sprechen? Nope. Schrei net so, weil ich da ins Gsicht. So, welche Tentakel, wie seh ich jetzt, welche Tentakel da als erstes zuhaut? Okay, rechts, links. Okay. Und dann wechselt sich die ab, oder keine Ahnung. Keine Ahnung, schrei net so. Ja, okay. Schrei mich net so, dann schrei ich dich net so. Jetzt. Okay, also ich muss ja bloß drei Augen quasi wegschießen. Okay. So. Muskatanus! Muskatanus! Annehmen, okay. Kriegen mer schun, ey. Kriegen mer schun. Kriegen mer schun. Nein, das. Was ist das für Steuerung, Alter? Ich muss mit meiner Maus umeinander fahren. Über den ganzen scheiß Schreibtisch auf einmal. Wenn ich in so einem Scheiß da drin bin. Das ist sowas blöd. Wie sollst du das treffen so? So halt dann wahrscheinlich. So, Optionen. Steuerung. Ah, ist der wieder runter. Weiter geht's. Jetzt. Net vergessen, dass mer ihm ins Bauchi schießen. Ins Bauchi. In sein Bauchi. Bauchi. Bauchi schießen. Ja. Bauchi schießen. Ja, welche Tentakel haut jetzt dazu? Welche Tentakel haut dazu? Tentakel? Tentakel Sepp? Tentakel Sepp. Oh, die rechte, die linke. Okay, alles klar. Dann vielleicht gleich die linke. Ja, wunderbar. Hier, dodging like a boss. Dodging like a boss. Oh, hätt mer fast verkackt. Ja, dodge it like a boss. I'm dodging it like a boss. Look at me. I'm dodging the shit out of it. Okay. Was ist los? Ja, ich schieß ins Bauchi. Ins Bauchi hinein. Ins Bauchi. Okay. Okay, okay, wir hauen. Oh! Ja, that was close. Oh, ja, ja, alles gut, alles gut, alles gut. Du, das, alles gut. Alles gut, ja, jetzt rechts, ja, rechts, haust du zu, ja, alles gut. Bauchi, wo ist das Bauchi? Wo ist der Bauchi? Ja, Bauchi, da gibt Bauchi. Ja, Bauchi. Kim, ich schieß dir deine Gackerl aus dem Bauch. Kim, Kim, da, komm, komm, komm. Oh, das wird nix. Oh, das war knapp. Knapper Shit. Legen wir uns mal lieber da her. Oh, das wird nix. Oh, shit. Ja, das wird noch was. Und dann hier links, links, rechts. Easy, easy. Zero deaths. Bauchi. Bissel aimen. Bissel aiming. A little bit of aiming. A little bit of aiming. Yeah, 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 yeah. Der haut zu. Links haut zu. Und weg. Und ja. Wir dodgen den Shit, als hätt mer den Boss schon 400 Mal gemacht, Alter. Das versteh ich jetzt net ganz. Das versteh ich jetzt net ganz. Bauchi! Kim, Bauchi, ja, Bauchi, ja, Bauchi. Ah, Bauchi, Alter. Bauchi. So, was kannst du noch? Was kannst du noch, Digga? Digga, ey, Digga. War's des? Na. Des glaub ich em net. Du, des glaub ich em net. Des war's noch net. Nein, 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 nein. Nein. Niemals war's des. Der kimmt doch nochmal. Der frisst jetzt quasi des Shuttle. Oder irgend so was. Was is denn jetzt? Damn you, physics. Was is denn des jetzt da? Okay. Okay. Schau, also zu Recht schaut der Mann aus, wie er ausschaut. Der is fertig. Ja? Der is fertig. Oh. Isaac. Jetzt kimmt sie nochmal. Ja, ja. Ich bin's. Oberfood. Was in Gotts Namen war denn des jetzt? Was war denn des jetzt? Des war einfach nur, was? Soundspur im Arsch! What? Naja. Schade. Der Jumpscare war nämlich mit Sicherheit gut gewesen. Toll. Gut gemacht. Ja, mei, altes Spiel, zu viele Frames, damn you physics. Is in Skyrim zum Beispiel aa so. Ja, is alles kaputt. Spielst du Skyrim über 60 Frames, bam, ja, kriegst du mit der Keule vom Riesen eine auf den Deckel und dann fliegst du zum Jupiter. Das is halt da aa so. Ja, holy shit, Leit. Mir hammer's. Also der Endboss war jetzt a bissel billig. Ich weiß net, ob das so gehört hat. Vorher hat er ja noch die Fetten gekotzt und so. Dann war das a bissel stressiger. Aber so, a bissel links laufen, a bissel rechts laufen, peng, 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 Eier weg. Tja, was soll ich jetzt da sagen dazu? Das war schon ganz geil. War net, also, was, aha, beschissenes Ende. Ich find's Ende eigentlich gar net so beschissen. Ich find's eigentlich gar net so beschissen. Ich find's eigentlich ganz nett, das is ja a Bad Ending. Ja? Stirbt der Isaac? Das weiß ich net. Das werden wir in Dead Space 2 außerfinden. Aber da spielen wir ja wieder en Isaac, oder? Oder spielen wir da jemand anderen? Weiß ich net. Werden wir außerfinden. Ja, wenn ich jetzt a kleines Review abgeben müsste, was ich eigentlich immer tue, wenn wir a Spiel fertig haben. Es war mein erstes Playthrough, ja, ich hab's zum ersten Mal durchgespielt. Mei, man muss bedenken, das Spiel 11 Jahre alt. Aber es ist gut. Damals kann ich verstehen, dass das so der Wahnsinn war. Jetzt haut's mich da, haut's mich sogar noch aus die Cutscenes raus, oder was? Kann ich verstehen. Kann ich vollkommen verstehen, da war ich wahrscheinlich durchgedreht. Hat schon en Grund, warum ich das Spiel nie gespielt hab. Weil ich allein solche Spiele normal net spiel. Da ich aber Zuschauer hab, fühl ich mich net allein. Herr Jäger, vergelt's Gott. Wo is denn Heisel? Zweite Tür hinterm, links, hinterm Pluto irgendwo. Ja, wie soll ich sagen? Story hab i net recht viel mitgekriegt. Ja, muss i aa ganz ehrlich sagen, i les halt aa des Zeig net, des i find und so weiter und so fort, vor allem net im Stream. Deswegen mag i net recht viel dazu sagen. Es is halt typische 0815. Typische 0815-Story. Ja, für heutige Zeit. Für damals vielleicht ganz okay. Ja, für damals war des Gameplay aa völlig okay. Wir drucken des jetzt einmal weg. Schauen wir mal, was noch passiert. Kapitel 12, Tod im All. Militärischen Anzug freigeschaltet. Hintergrundlogs freigeschaltet. Die kann man sich vielleicht dann nochmal durchlesen, was ich vielleicht auch tun werde. 50.000 Credits, 10 Energieknoten. Modus unmöglich freigeschaltet. Eingabe weiter. Speichern Sie das Spiel und laden Sie es erneut, um eine weitere Runde mit Ihrer kompletten Ausrüstung zu spielen. Ah, hat das schon en NG-Plus-Modus? Echt? Not bad. Not bad at all. Ja, so, jetzt pass auf. Back to Windows, meine Damen und Herren. Burm und Dirndl. Wer is überhaupt noch da? Hashtag ich bin wach, Bitch. Na, is aa schon spät. Ja, morgen müssen wir alle in die Arbeit und in die Schul und was weiß ich. Birger, merci, du hast es wieder vollbracht. Herr Geibiffe, ich sag wie allweil merci fürs Zuschauen. Ja, ich weiß jetzt da eigentlich aa net so recht, ob das angebracht is. A Review, Leit, aufhören jetzt mit Donations, wenn jetzt in 1, 2 Minuten, ihr könnt jetzt noch 1, 2 Minuten außerhauen, was wollt, das is mir jetzt wurscht, dann mach ich Donation Sounds aus, weil ich jetzt was erzählen will, ja? Wie geht's weiter? Wie war Dead Space? Bla, bla, bla. Erstmal merci fürs Zuschauen, merci für eure Donations und so weiter und so fort. Für die, die jetzt schon ins Bett gingen, ich wünsch euch eine gute Nacht. Wir sehen uns höchstwahrscheinlich hundertprozentig nächsten Montag. Ja, das is mir wichtig. Für alle, die nei sind, ich spiel jeden Montag, Mittwoch und meistens oder manchmal, sagen wir momentan manchmal auch am Freitag. Warum manchmal nur am Freitag? Weil ich da herin umeinander renovier und so weiter und dann arbeit ich den ganzen Tag 10 Stunden umeinander, dann hab ich keinen Bock mehr. Ja? Und Montag und Mittwoch ist es nicht so. Jeden Montag und Mittwoch um 8 ist so gut wie sicher. Wenn's halt einmal ausfällt, dann ist halt auch keine Ankündigung da, dann ist es halt so. Dann sport's mir wenigstens bittschön die 100 Millionen Nachrichten, kommt heit kein Stream, kommt heit kein Stream. Wenn um 5 Uhr Nachmittag noch keine Ankündigung. Ja, Spatzenfangler, bin noch wach, jetzt noch halbe. Vergelt's Gott für 1 Euro, 1 Euro 2. Dann kommt halt einfach kein Stream. Das hat dann schon en Grund. Es hat halt dann schon en Grund. Bitte sport's mir die 5 Millionen Nachrichten, kommt heit kein Stream, wo ist der Stream, wo ist der Stream, wo ist der Stream? Das ist, um ehrlich zu sein, ziemlich nervig und macht mich ziemlich grantig. Ich weiß gar nicht warum, aber es macht mich tatsächlich grantig. Ja, wenn ich en Stream, wenn die Leit dann danach schreien, wenn einmal einer ausfällt. Das, keine Ahnung, da wer ich lästig. Ich weiß nicht warum. Ich mag das eigentlich, ich mag eigentlich gar nicht lästig werden, aber ist halt so. Ist ja wurscht. Auf alle Fälle jeden Montag, Mittwoch um 8 Uhr sicher, so gut wie sicher, kann auch mal was dazwischen kommen, bin auch bloß ein Mensch, hab auch ein Leben, hab eine Freundin, hab eine ganz normale Arbeit und überhaupt und sowieso. Videos wollen wir auch mal machen und ich glaub, der Zusammenschnitt von Dead Space wird ganz gut. Eins noch, Christian Birgerin, bitte. Moi, Herr Geibiffe, vergelt's Gott. So, und jetzt han Donation Sounds aus. Flupp, flupp. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ja? Dead Space war wunderbar. Du hast auch richtig, aber es war einfach zu lang. Ja, es war zu lang und zu oft dasselbe. Ja, das kannst heit nimmer bringen. Wenn das Spiel heit so kommen tät, tät nimmer funktionieren. Ja, renn zu A, druck en Knopf, renn zurück, nächstes Kapitel. Mehr war's nicht, sind wir uns ehrlich. Ja, Gameplay-Mechaniken waren schon ein paar coole drin, vor allem für diese Zeit, 2008, war das wahnsinnig viel. Super geil, hat Spaß gemacht, aber das, wenn wir bloß in zwei, drei Streams gemacht hätten und dann was anderes gespielt hätten, hätt's auch gelangt. Ja? Ich brauch für meine Streams, so wie ich das gestalten möcht, ständig irgendwie neuen Input. Ja? Neue Spiele, neue Impressionen, neue Sachen zum Kommentieren, neue Sachen zum drauf reagieren, weil's halt nun mal so ist, die meisten von euch, die zuschauen, schauen zu, weil's halt unterhalten wollen. Und nicht, weil's mich bei meinem super tollen Gameplay sehen wollen. Weil ich bin weder sonderlich gut, bin Gott sei Dank, so glaub ich das zumindest, auch nicht mordsmäßig schlecht. Aber es gelangt. Es gelangt. Und darum wird sich das ab nächster Woche ändern. Okay? Mir spielen keine Spiele mehr durch. Also durch schon, aber nimmer jeden Tag dasselbe, so lang bis mir durch han, ja? Du hast da wunderschön sehen können, das merk aa ich, ich bin ja aa net bleed im Schädel. Das erste Mal Dead Space, 1200 Leit. Das zweite Mal Dead Space, 1100 Leit. Das dritte, vierte Mal Dead Space, 800, 900 Leit. Heit, sechste Mal jetzt Dead Space, 600, 700 Leit. Ja? Das wird natürlich, weil's halt immer dasselbe ist. Und es ist immer dasselbe. Und ich mag mich selber aa net hersitzen und 100 Mal, nach dem 100. selben Viech zusammenschießen. Jetzt e Pimmelung! Wird halt aa langweilig. Ja, wird aa mir langweilig. Ja gut, also ich seh, wenn's eich net langweilig wird, umso besser. Weil dann kann's ja nur noch besser werden, wenn mir e bissel Abwechslung haben. Und zwar wird es ab nächster Woche so ausschauen, dass mir am Montag e bestimmtes Spiel spielen, am Mittwoch e bestimmtes Spiel spielen und am Freitag e bestimmtes Spiel spielen. Okay? Vorgesehen dafür hab ich auf alle Fälle schon mal zwei sichere Titel. Das erste ist Soma, das ist e Horrorspiel von den Machern von Amnesia. Wer Amnesia oder Amnesia net kennt, ist mir egal. Dann hilft's aa net. Und das zweite ist, das kommt am Freitag und das ärgert mich e bissel, dass ich am Freitag wahrscheinlich net kann, weil mir da Inventur haben und ich das ganze Wochenende ab morgen bis Sonntag auf die Nacht oder mindestens Samstag auf die Nacht unter Dauerstrom bin und mich umbringen möcht am liebsten, kommt Sekiro raus. Das ist von den Macher von Dark Souls und wer Dark Souls kennt, weiß, dass diese Spiele verfickt schwierig sind. Und ich liebe Dark Souls. Hab Dark Souls 3 schon zu oft durchgespielt, dass ich das nochmal im Stream machen möcht, ja. Ich möcht Spiele haben, die ich selber noch net erlebt hab, ja. Damit meine Reaktionen und mir alle miteinander dasselbe Erlebnis haben können, ja. Wenn ich die Spiele schon kenn, wenn ich diese Spiele schon kenn, was ist das? Ja, dann ist mei Zockerei da pure Schauspielerei und völliger Behindertenscheiß, um ganz ehrlich zu sein. Und ja, darum Soma und Sekiro mindestens. Weil mich immer wieder Leit fragen, was ist das für e Spiel, das ist Sekiro. So wie Dark Souls. Ja, aber net wie Dark Souls. Wir schauen uns jetzt einfach mal den Trailer an, würd ich sagen. Okay, machen wir das einfach mal. Funktioniert überhaupt, jetzt pass auf, ohne dass wir jetzt da irgendwie, jetzt machen wir mal Dead Space zu, ja, zurück zu Windows, ja. Ist da irgendwas off, was keinen Schwanz was angeht? Nein. Monitoraufnahme, Bildschirmaufnahme, Eigenschaft von Bildschirmanzeige 1. Ja, das funktioniert ja wunderbar. Ja, das funktioniert ja wunderbar. Bildschirmaufnahme. Okay, Bildschirmaufnahme, Mauszeiger aufnehmen, Anzeige 2. Ja, das ist mein OBS. Das ist mein OBS. So. Gut, da ist eigentlich nix Schlimmes, was net angezeigt werden dürfte. Das ist mir jetzt halt wurscht. Da ist der Chat. Das ist mir jetzt halt auch wurscht. Mir gehen jetzt mir gauf. So schaut übrigens mein Chatprogramm aus, falls es irgendjemanden interessiert. Keine Ahnung, und daneben läuft OBS, das kennt auch jeder. YouTube, hoppa, youtube.de. So, dann hauen mir da mal Sekiro Trailer rein. Schauen wir uns einmal zum Einschlafen einen Sekiro Trailer an. Das ganze Ding. Sekiro, Shadows Die Twice, Official Gameplay Overview Trailer. Der dauert jetzt 5 Minuten, das dun wir uns jetzt net an, aber einen 2 Minuten Trailer, den können wir uns geben. Da haben auch ein paar Gameplay-Szenen drin. Und das werden wir jetzt einfach einmal tun. Momento. Psst, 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 psst. So nicht. Jetzt mir gauf. Chat ziehen wir dabei da oben. Das machen wir grau. Hoppala, nein, ganz Viererlauf verlassen dun wir net. Was haben wir da? Blood Violence, das dun wir auch weg, damit ich mich auskenn. So. Vollbild. Dann machen wir da noch schnell ein Vollbild rein. Vollbild. Bildschirmaufnahme. Zurück aus. So. Und jetzt halt bitte einmal, gut, machen wir vielleicht net Vollbild, weil sonst kommt wieder der, was weiß ich, wer dann wieder kommt. Und dann hauen wir jetzt einmal den Trailer rein. So, jetzt schauen wir. Kenobi. I expected no less from you, my boy. Sir. Alloa am Grafikstil erkenn i, dass des a From Software Game is. Un i hab so Gänshaut un Bock auf des Spiel. Defend your master with your life. Es spielt in Japan. Also in Japano-Setting. Gänsehaut-Style. My lord, I have come for you. So the noble shinobi stands in our way. It seems fate still doesn't want you dead. Un des is jetzt die Krux am Spiel, Shadows Die Twice. Du kannst, des is die neie Gameplay-Mechanik. Erklär i euch dann, wenn's soweit is. Du hast so en Grapple-Hook. Fette Bosse, was gar ka Bosse san. Schwertkämpfe, ziemlich schware wahrscheinlich. Fette Gegner, fette Bosse. Fucking From Software halt. Voll geil. Rise from every fall. Boom, meine Damen und Herren. Ja? Mehrer kann i do jetzt aa net dazu sagen. I hab Gänsehaut am ganzen Körper, weil einfach, keine Ahnung. Weil einfach, keine Ahnung, do kannst du sagen, was du möchtest, wenn From Software fucking Spiel außerhaut, dann kannst du dir sicher sei, dass das in der Regel geile Scheiße is. Aus. Wer Dark Souls Spiele kennt, sie san scheiße schwierig. Ja? Do gibt's ko, wie soll i sagen, das Geile an diesen Spielen is, wer kennt Dark Souls und wer kennt Dark Souls nicht? Bitte einmal ein Ja und ein Nein in den Chat, weil mir das jetzt einfach interessieren tät. Ja? Und mit Dark Souls mein i, wer kennt Dark Souls wirklich? Okay? Und wer hat Dark Souls schon mal gespielt, auch selber? Und im besten Fall eigentlich auch schon mal durch. Ja? Weil wennst am ersten Boss schon abnippelst, dann kennst Dark Souls nicht. Ja? Ja, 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 Falle, Falle. Nein, ja, ja, nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Ja, ja, ich seh schon. Ja, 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 Dark Souls, ja, alle Teile gezockt, ja, ja. Also gut, die meisten, die jetzt Nein schreiben, also die meisten kennen's, das ist schon mal gut. Der feine Herr, nein. Okay, man merkt so richtig, dass die meisten auf YouTube, also die meisten Neins kommen auf YouTube. Und da kommen auch überwiegend Neins, seh ich grad. Nein und Jein. Na, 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 ja, na, na, na. Und auf Twitch alle. Da merkt man richtig, dass die Leit, die mich kennen, also ihr alle, dass die Gamer-Community, also der richtige Gamer-Teil, der selber zockt und selber Gaming-Interesse hat, auf Twitch sitzt. Und der Rest, der mich halt von meinen YouTube-Videos kennt, von meinem Blödsinn kennt und so, die meisten davon auf YouTube sitzen. Aber sich halt meine Sachen anschauen, weil sie es halt auch geil finden und vielleicht ich halt auch Spiele aussuch, die vielleicht, wie soll ich sagen, mit denen auch Leit was anfangen können, die nix mit Zocken zum tun haben. Ja? Und das ist mir wichtig an meine Streams, um das von vorher nochmal abzuschließen. Aber gut, der größere Teil kennt Dark Souls, das ist schon mal gut. Ja gut, und Sekiro ist von denselben Machern, okay? Dark Souls 3 ist jetzt 3 Jahr her, das ist im Frühjahr 2016 gekommen. Sekiro ist der neue Teil, der kommt am Freitag. Um was geht's? Wer Dark Souls kennt, der weiß, diese Spiele sind bockschwer. Da gibt's nix mit: Ja, du kannst deinen Spieler-Schwierigkeitsgrad auswählen. Hier, leicht, Kacknoob, Kackfrisur oder Ultra Brutal Motherfucker. Und alles, was passiert, is im Prinzip, Gegner halten mehr aus, du machst weniger Schaden und hältst weniger aus. Fertig. Das gibt's bei From Software nicht. Das existiert hier nicht. Es gibt nur einen Schwierigkeitsgrad und der heißt in Dark Souls oder auch zum Beispiel in Bloodborne, selber Macher von dem Spiel, du zockst das Spiel the way it's meant to be played. Also so, wie es sei soll. Ja? Und dann gibt's nur voll auf die Fresse in den Spiele. Und die han bockschwer. Und genau das is der Grund, warum ich diese Spiele so liebe. Ja? Nit weil's bockschwer san, ja? Sondern, ja, weil's bockschwer san, aber nit unfair san und weil du ein Erfolgserlebnis hast, wenn du nach dem 50. Mal den Boss zlegst, nach 50 Tries oder nach 100 Tries den Boss schaffst. Das is ein Gefühl, das hast du in keinem anderen Spiel. Und ich bin mir sicher, dass es in Sekiro, das seh ich am Gameplay, seh ich das schon, dass di jeder x-beliebige Kackmob, der da irgendwo rumlauft, dass di der einfach umbringen kann mit zwei Schläg. Dark Souls in a nutshell. Jeder Kackmob, der erste Mob im Spiel, der erste 0815-Gegner, bringt di mit zwei Schläg um, wenn du nit aufpasst. Und das is das Geilste, das is das Geile an Sekiro und an Dark Souls und so weiter. Und dieses Gefühl, wenn du das geschafft hast. Aber das zeig ich euch, wenn's raus is. Und ich hätt ultra Bock, das schon am Freitag zum Zocken natürlich. Aber ja, ich weiß nit, ob ich da bin. Okay? So. Und jetzt is Schluss. 3 Stunden Birger müssen gelangen. Leit, merci fürs Zuschauen. Wenn's euch gefallen hat, liken nit vergessen. Jetzt verpisst euch ins Bett. Kruzifix. Dead Space war lustig. Ich schau in die nächsten Tage, dass ich irgendwann, ja, bis zum Sonntag schaff ich's auf überhaupt keinen Fall, aber bis übernächsten Sonntag vielleicht schaff, einen Zusammenschnitt zusammenzuschnipseln. Vielen Dank an alle Donater, vielen Dank an alle Zuschauer, vielen Dank an euch alle. Ihr wisst es, as always. Wir sehen uns aller, aller, aller spätestens am Montag um 8 mit Sekiro, also mit 1000-prozentig Sekiro, wenn ich nit am Freitag schon komm. Und parallel dann mit Soma. Ja, je nachdem, wie viel Spaß das wir haben. Das machen wir jetzt einfach, wo uns die Schnauze hinhängt. Leit, ich schleich mich jetzt, es ist spät, waren 3 wunderschöne Stunden. Ich hoff, euch hat's auch gefallen. Jetzt haut euch ins Bett. Gute Nacht. Habe die Ehre. Wo ist die, ich, weißt, vor lauter Mikrofon seh ich einen Streaming-Stoppen-Button nit. Jetzt schon. Habe die Ehre.